ibanga galersi baum vele ijo iri bangachi idenda be idenda va dronga akopiri bakie anda idoga daba vele ijo iri anda dronga be azila dronga ba akopiriki idisi akozendo bale idikorola yu akopere obaleri suki idri ridisi idri ididri fe dizaba perene dizari dile anguniaga wini choi dianuleko Adonga peba azijo jepi ideanila tirula Yõhánã. Amu ijo diza didriga revo njaleba pere bare kidosi ijo de ba ikidosi diza de. Yõhánã dronda diza daeko amondra bangalo ijo lavo njale diza mba dilepi ba pereki digare andra amu oga unoku diga doleni bawon vele ije ri andra unoku diga dachi adonga diki anda tani akopiri unoku diga da diki kubaga ideberati woba iki deko amu ba idiba sururure baru gake ide ileungbe woba ide epira azilasi bapi ru ididri ker digarare bani fokose chajo anji adronga ne laro ataki adronga ba anjiru aduba barore baki tijo niriselako wachaki adronga ba anjiru la edeba lejola nirise ijo adronga dridi uti debaro wa amabe sawere ande deba ambogora li ambogo adronga ba ngopi angapi idiru le ridri idirusi ama isule tango yang koruri azile jongba piriri Yõhánã jo ijoba didriga udu koresi dibazibandra man jole idemu diri ndema mbogosra adosko idiandra mani du didridise adonga badri buki unoku beko le tango yang koru ididirisi uwi amani susu dileba dri ididi adonga fe andra azitanga ki musa drisi woyi soji do amani le tango yang koru ki jongbaribe Baze adonga ndrele pirala dayu. Wongo tine deani alo adonga ruri azile deandrega aningari ida do mane adonga la ida adeani yargani. Ijo Yõhánã bavu njaleba ataloro idelepi azabale ridri azingalepi ijo adonga driaga dribaru Yerusalemuga dibani onveleruri baki tikpele mujo Yõhánã zijo ideambarga adi yaridi. Yõhánã ochi bani ijo yede arga ko onvi bani tondolo ma adro questa eko ziki ide wo mi do de minabi Elia iya onviu ma Elia eku ziki ide mi do na bi andra muleti apeleria onviu ma ideko joki ilo do base amani nadi yare inde amani imivo amata sijo minon vela reguba amati adete bani Yõhánã rumvi ijo ngaju ijo nabi saya basileri agama ba ozalepi angu kotoro ruri aga jolepi la imide do opini deri pingbiliki Bataba farisaeru de bakiti pele Yõhánã rule de ziki de medofe adu ijosi idedru opi Kriste joku ilea jokuna bijolere koriga Yõhánã umveke ma baptizi fe baba ni hisi woba azim nini lekula idimi didri ngadi aditani amoga idini didite macho ata kadrole de bavulega asijo laruko
Ijo di ideke ro pere betaniga yi Yordani ba oko itu ba fujoriga diangu Yõhánã basi baptizi fejoriga. Udu azirisi Yõhánã andre Yesu omoga idiru dole. Jo Indraga ijo njiba unokudriga di badri depiri. He's the Lamb of God who takes away the sin of the world. Ibasiba anda mani jojo dilega ba azila amoma ukuga lede nde ma bagosira. Aduskura la matidi. Edido banga dronga be edochi. Wo ma bariniti edi Kristo ergako. Anido odida edi Kristo ergache. Ma baptizi feba bani isi. Ijo disi baro de ba makirusi. Edazila banikidosi ediche. da bongo kuga Yõhánã njedo ijo dronga ba idale idini Yesu digari ba vu tondolo jo andre orinde dronga dri ba siga bugale chechera bani orinde ala de rido Yesu diga Anenda Yesu ididiriga ko wa dronga mate pelepi mani baptizi feju yisire lo mani edini jo pamini mulenda lorinde ala base asijo rijo dilegare la amu baptizi fele orinde ala rse. Yõhánã jo Andre ijo ri depirira. Maimini ijo ngbavu nje Yesu ide. Udu azirisi Yõhánã baptizi felepi rekiva ba idi ba embale iri dabe angwalo idi ba baptizi fejoriga da idi. Idimu Yesu ndele aliega lo lango idirule. jo Indra kablamva dongadri ijo njiba unokudiga ibadri depiri gapida. Ba Yõhánã ba embale iri dakimu ijo idi ba joleri arelebo kokido di dele Yesu vugasi. Yesu la muru goro ndele dreba Yõhánã ba embale Iri daki amoga idevogasi. azila ziki Ele adumviki idenia bifila mbapi imiangbari miwengole. Yesu vi jo bani Imiamu amamuki mule angumasi wajori ndele ijo di dekiro indosi anero sawa mudida koki dodri mule editru angu di basi wajori ndele deki di tuba imbia chepi udu dadi wajo ebabe da. agobiri tabazi aluta ijo Yõhánã ba joleri arele peche mulepi Yesu vugasiri ide Andrea Simoni Petro ba dripi Ijo Andrea baidele didiri mujo adripi Simoni isujo ijo di rojo idene ama isu dobo ifila Kristo. Andrea ki Simoni be mukido Yesu rule idimu Simoni ndele moga idiru dole. jo idini Mi Simoni Yõhánã ngopi ala do muimi onvele kefa fa Petro ifila ira. Your name is Simon, son of John. But you will be called Cephas. This is the same as Peter and means a rock. Udo azirisi Yesu kodi lejo mujoga ufukidri Filipo be jo idini. Miamwa mavugasi mi mwaduleba maimba lela ba zero. He found Philip. And said to him, Come with me. Filipo yi bangapi tauni ungale Bethsaida irika i tauni dicho Petro bedri Andrea be ibakisi wajo alagari Filipo cheche Andrea ani muva Nataneli sule jo edini ama isuba ngwa Musa basi anda ijo sijo dilaga buko dronga driega azela na bia bakiva sijo sijo ididriga indere bo didie suangapi Nazaretiga Yusufu bango pirure Nataneli zi Filipo jo Nazaretiga
mi ora jola resi. Ijo zimukela icho afule azere tigara ya. Filipo jo idini. Mi amundele la imi mifisi. Yesu lamu Nathaniel ndrale amu oga idiru dole jo de ba ori Israel idri ngbari gole banga bako. Nathaniel zi Yesu. Ini mangole. Yesu nzi idini. Andre miriaga. Olugo induga. Da chedesi Filipo vedre mekoro. Nathaniel jodo Tundolora be mi adronga ngopi You are the Son of God. otu Israel idriga andra teleri. Yesu nzi jo idini. Mieli ijo madugar ki dianila. Ma jojola andre mitse olugo induga. Mi adojo adu sirisia. Wajo mene. Nimo ako ijo dike ndeprar ki ndalera. Yesu mviki jo ebani. Aji mini jonga. Emi mu bundrelero njiega ngo. Emi adronga dir ki ndre tuga. Azila siaga diga. Uluna la gal Yesu ba andre diandra ajezo ku igbajola nangaga indi. Torome kanaga di angu Galili driega. Jesus' mother was there. Yesu kiba ede bambaleri abe. Onveva ki eje okwe bajo daga inde. Wai ni awale baba ni rila mu kole pirira. When the wine had given Yesu out, andriamu idiru dole. Jo idini wai ni oko banira. Yesu nzi Ma andre ile ama sule jo diaga indila dosia. Udu madri azia donga dringajo acha driko. O Yesu ba andre jo. Ba iya nge yo piribani. Imi dejo ede bajole mine revunga yu. Onvu yelenvu idele rase azia lake ango. Si aje najo daga. Dachi ikiba yahudiru diki yi labe anero ujijo. Alariki osujorke. Onvo alolola yi soleta toro alo kaliri dipe. opi Yesu jo ba yang ya pere ba osuki. Onvu diki yi se tete. they filled them Jojo bani. Imi abi azila gule. Ambogo aji dulegari ni. Ba iyonga iyawa pire iteki cheche iti bajole rani. They took him the water. Ambogo ajidlegari turned into biyiru oja piwa inerori. tasted it. Woni anga ngole ya rigako. He did Ba not know iyonga where this gari. come from. Nikite ombe izigo ajidipi buruga. Out the water anew. So he called the bridegroom. Jowaini aji ambambari. Ala sawa pirisi fela mvule didriba deki do agago. Ile do azi aji garki fe mvule indo. Wai mbami nga waini. Aji ambambari takpere ijo bako kongaga. Yetali Yesu baidale didri kana ango Galili gari. Yesu ida opo ididri azila ba ide ba embaleri baki.
eba itang ideaga. Yesu muki do andetro. Adipikabe azilaba ideba embalere keabe taunika perina unigale si udu aziki wojo ware. Udu mandra dronga basi ba Yahudi rore badrike anjejo ni sirga onvele la machale anero Yesu mu Yerusalem ga. ba ango ambele ro re gasi isuba ki tikablo azila amamu ki tunda ba aziri reki meja bani si sende ujajore agaga. Yesu temir ko kirika ro todo sipa perike drole ibatike ebe kablokitru dicho dronga driga da ere vaba sende jaferi asande ki tepe uzeva megati uteki lingiri. He overturned the tables of the money changers and scattered their coins. Yesu jo Those who sold Ba amamu itunda pidabani. Emiya emiamamu dikidara emiabe. Joma te pitrigari ojajo suru rita. Ba ideba baleri aga ki jo silebu ko dronga dri aga jopila letanga amasiga ba baro kijo mitriga rirori lave amasiga achidri toru cheche achianere. Ba Yahudi ruri badileru di ziki Yesu miamane talingone la ide sopo mina kodiki dejori iche jonga ke dronga dri Yesu mvi Ebani. Etijo ronga di andira. Madisi odiro udunaga. Ba Yahudi rore badilero di onveki. Jodi sijo wili kali sudiazia. Micho idisile udunaga ingwanero. Oijo Yesu bajole dijo di uruba ididri. Ede babale cheche. Jo adronga dri aneri driga. adonga la domu dingale idiru udu na gabo ba diba imbalere bani ijonda diba jole rega dora bake tanne jo Yesu driga azala riki jo sule buko dongo driga rekira. Yesu ba adujo umuwali jo ba driga sire najo Yerusalem ga daresi ba obi bake ba tangaru ididriaga adusko ndeke tale ide ba idale rekira. O Yesu ba ijoke gari nijo chersi ba asiki driga ko Idini jo ba segar ki ni jo pircherse. Ne bazi balo idini jo aziko. agogbe azendra alo rula Nikodemi ede ambogobo Yahudi rula yamtiba farisai rogri badrigare ba muimisi Yesu rujora benira adonga pe imiti mule amaembale michota tali diki deleko adonga reta dromi beyuriga. No one could perform the miracles you are doing unless God were with him. Yesu mvidini. Ajo mini jongba. Odrimiti udiroko. Micho filega ko. Nikodemu ziba mbapirare. Echo file andregale si. Idi tijo idi odero ingwanero. Yesu mvijo Marimini. Ijongba jo. Odribati isi. Azila urindi siko. Echo file sura donga diaga ko. Bala banga bati worinde adonga drila eme jachajo adonga ba ngotinga rone. Imesi bamvu ijo mani jole mini uti me dero idirisiko.
Urinde adonga de la idre udi feni. Urinde ididosi cheche aluku kwani idili angu ide basi balele rega mi aluku kubodu korera wo ini nga ingolea. Azila idimu ingolea regako. Ikodemuzi ijomini jole di baifingoni. Yesu mvi idini. Mirimbapi ambogo nileche Israeli gadala. Micho ijomani jole di ba ifi nilekola ingonero. Ajo mini jomba. Ma mini jo ama nileche azila ndrelera rikivu nje. Wo micho lela ko. Edidrijo no kudri mane jole imini dikie iko. Adde mini jo budriga riki jo emide choke lengonero. Bazi tudri bugale ko. Belongo ti badri. Cheche Musa banda ni dele ayasiri. Ingajo ifesiga kotoro agale. Siba iniba galeri ki pajo drasiga reani. Ngoti badri ala duzi de pasiga. Ingaleva dabani. Ba pere ide le pere ki idro ko pe kurisura. Adonga baba nokuga dikila jo ambambaresi. Apa ide ba ngopi kilembe alori tiba pere alo. Ide ile pere bajaki driko woba isukisi idro kola pe kore. Adonga pengo piti amuleba nukuga diki ijo ndijo lako. Belara laki pajo va ide ye pere kidriga uli ijoko. Woba ijo didri ile pe kore kidriga uli ijobo ebani adonga ba ngopi kilimbi diru ejo korese. Ijo dinga kidigare idijo de sedize ijo adonga dri bajile bugale nukudiga amura oba leke andane la ijo onjini drikeyu nde dizara adusku ijo baki delere ki adojo ijo onjiri kirse ngukijo dizedri ango jilepi olere onje adusku lekijo onjiri kidele iniega ke gosirararu dizabe uri ala mu ijo onje baki delere kidalera azila ala mu panga fele banerarsi oba pirijo mba idele pidike mu dizaru dolera adusku lekiba aziba nike dronga ngbare la ijo iba idele dike deni Ijo di bavlega isu mukiba di bembalere abe angu yudiaga ba aki were azila fe baptizi babani da Yõhánã lava disi baptizi feaga ainoni ga aniro salimu be adusuku yida yaru azila bare ki amule bere baptizi bele ijo di dekiru disi ubadri Yõhánã mabusuga ko Ba Yõhánã bembalere bazi doki agata galebe Yahudi rulabe. Labi ujinga disiru bajo adongi njori drigo. Ba Yõhánã bembalere amuki idiru dole azila joki Yõhánã nera bibanda misule miri yaradani kiga adasi mini dale amanere ideva baptizi feba bani ba wawero kidomu idirule ijo disi Yõhánã mvi bani jobala ijo ngalepe adonga dri bugalere ide imi ama sadini madri ijo ma jole rivo nje pirki madro Kristo elako wo ma bate pele ididlegare Amurgo la mu agoba wori do aikoide babe mabasi amurgo bagoba wori azila aikola mafu idiba mungasi ijo didugare ba tu uruga ijo mare ba si vuru banga pibuga uruga adonga dileri ide ambogoro ndani akopiri bani ba vuru nukuga dore idi unukwani ideva ijo unukudriki jo ayo woba anga uruga bugalere ide akopiri unukuga darki dilegani idi jojo ako ide bandalera ide baraleri jo woba azalungala ide ba ijo lepira la bayu woba pire idiba ijo epirar ki dala adonga ide ndandaro ba adonga ba te pelere la ijo adonga ba jolere ki jodsko adonga fe kawrindi dire ididi pire ade piba ngo pile jora rese fe ko akopiri badrigar ki ididriga bango pi ba ijo lepirare ididro kola pi koretru ba ijo ngo pi digare elepi kore idri dega dayu wo ide chochoba adonga ba mule felere aga Ba Farisairu re arekiba re devu bepi azela baptizi bepi rikeo bikanasi. Ndaki Yõhánã dri kira. ijo ngbasiriga Yesu fe baptisi ko ba idiba embaler ki fe galani Ijo diki mo kule idibiliga de banibo abe yudiara Godovule Galiliga. Ini goga vole Galiliga le. Pelile ango Samare agasi. Ata dota unisika di angu Samaria di aga de aniro angu anda Yakobo bafele ngopi Yusufu niri Yesu acha doki de andra Yakobo ba galeri tiga. Ande do echisira rido yitiga.
da vuru diga nero sa azea itusi. Oko azi Samaria rula mudu yi kole Yesu jo de dini. Efe mani yi mvule. Yesu ini diba Yesu ba imbaleri muki akona ibale tau ni agale disi. Yesu ache doru da gadusi. Oko acha ustangasi ba Yahudi rurki jo koki alejo. Ki didringa ba Samaria gare be kurisi jo. Mimi nga Yahudi. Wo ma nga ba Samaria gala azila mava okuizima yi mvule mvulase adijose. Yesu mvi idini. Ideta ko adonga ba fele mini riniche azila ma ijo jopi mini dadi arinira meta amazima tasi mini yi ididriga fe. Oko jo ambako akoziri mi diga dasi ye kojo lagayu yi diva mge vurule da mi yi ididriga Yesu ngole ama ipi Yakobo ganda yi dini anji didike anapa be yi mvu alaga da emi Yakobo be ba andanire ade Yesu mvi idini. Ba pere yi dimvule pirike yi vila kifu odero wo yi ma mle fele mvule ba banere edefe yi vi fuki diko edimo adule kidi agapi agarero edidosi ebani idro kopi kurife oko mvi edeni ambogo ife mani yidi mvule yivi ba furusi mako azila mamu dosi yidi kole idiko Yesu jo idini. imomi ago mvele Oko mvi jo Yesu ni. mago koru Yesu jo idini. dijo mini jule mi ago koru di edijo ngala iru ago kita ulaga pi misi adujo alagadi worogo misi adujo alaga odidade adro mi aniko Oko mvi jo Yesu ni. mago koru Yesu jo idini. dijo mini jule mi ago koru di edijo ngala iru ago kita ulaga pi misi adujo alagadi wogo misi adujo alaga odidade adro mi aniko oko jo ambogo anda andaro ani dora minabi ama ipikaki andra jo adong injibe didiga wo emi ba Yahudi rude ijo angu piriba pere baki se rong injijori idi Yerusalem ga Yesu jo edeni okodi mi ayijo mani jole di sawa zila mule di druzi ba chokisi adong injile be do driga jo ku Yerusalem ga ko Emi ba Samaria gade. Ini jongwase. Emi di inji arga ko. Wa ma ba Yahudi rude. Ani ama di inji argara. Adusko patanga mu Yahudi baruse. wa joni udu amule pire acha do basi baba udi dabo di udu ba injitanga rorke baba injijo orindisi azeli jo ngbarse baba laba idi inje pi geripi di serkingru Adronga di orindi ba idi inji piri ba inji ke di orindi ba daga. Azela i jongwase. Adusko di ba adu jorindi rise. Oko jo Yesu ni. ma ira masi ala drusi amula masi ade umvele Kristo iri dremuto idi amani jo pi kivunja Yesu jo idini. maijo jopi mi be odidade ba sede Jutida ba Yesu ba imbaleri achaki dora. Urubala odraki dotai ebaki di sujo ijo jojo oku besi. Oba aziki didinga ijo zile pi ijo ide ba idele inere adola yu jokuki ijo joga adudiga la dayu. oko abedo kere rede ba si ikojori itiga da ogogo kododri mule vule ta unigale baba niri jori depir kivu njele jo ibani Imemu ba ijo piri ma idele kivu nje pi manere ndele. Idina do Kristo yaani. Ba pekido tauni agale amule Yesu ndele. Ijo di bakiro di daya ga digada. Ba Yesu ba imbaleri joki. Idini rabi ibide akwazi na leraka. Yesu mvi bani akona ma nale mijo nijo dilaga kulati Ba edi ba imbale di doki rundele mifiga joki ki didinga ba azindo. Idini akona je pelatia. Yesu jo ibani akona madgari edijo ba matia pepiri ba leleri dejo azila dejori emi adru bai nepiche jo pilate embasu akona ki okona jor ki koya ajo emini njimi fi enred ango mvu gale akona ki do anero baba sike okona jo ba akona okona perki ala ki ofe ibani akona ki tale idio kopi kurgarsi ba urki sapi azila tra perki dosi wa aikosi ango aluga Ijo jole ba aziri la orisa aziri la okona lari banga ijongba. Ape miti akona emezi ngale eme kulaga ba azinga ki ezilani. Emedo mu okona lela va oyala isule. ba weweru Samaria ga tauni ga dare iki sura adusko ku kudajo Ibani. agobi dan njamani jo joma idele revu pere ba Samaria rore ki machale Yesu ru dole bo ba ki do mamala ididrisi ojo babe ijo disi Yesu adosi e babe udu ire ba wewaro Samaria gari bazi aikiri Yesu ijo ide bajule banere kisi Ba Samaria ro. Idele pirari joki okuni. Amai idiba ijora la adrumi lujola amani. Mir silako.
wo amai ide bai jorala adusko amara beijo idi tigari ama bilesi ijode ide do andandaro de baba nukugari ke papiri uduri de ba wale Samaria gar ki vulega kodo dimdo Galiliga Yesu jo Bandra vati ididrisi o fena bini njitangangu ide basi afujor gako idi muchale Galiliga le bo ba Galiliga rariki ide ya ikosi adusko mukendra ide tru umoli joba diga sere nale Yerusalem gale azelandre ke tali de ba edele dar ke perera Yesu govole kana Galiliga le ididi angwandra ede basi iyiro jajo wa enero rega ba ambogo gamnetega kapere na umigala ba ngopi ya yanero desi dachi A government official was there whose son was sick in Capernaum. Ambogo la muarela la Yesu iti Galiliga yanga jo idi agarisi mu pere idirule mamala bajo Yesu drisi amujo idi bango pia ya nerore adijo idi bogole dajo dadaresi Yesu jori deni idricha tanga kindretale abeko emicho drijo madrieleko ambogo mvi o pimia mudridisi mango pidadri kurufo Before my child dies, Yesu jodo idini mi oja mi vule licho gale ingo pilacha mukera gobia yi ijo Yesu bajole rira mura the man believed Jesus' words and went. Tusini ambogo bagoga vole ichoga le bufuki drejebo ididra be joki idini mingo pedra ambogo zikingo tiadri go sawa ingo oga onveke idini aji tulongasi sawa aziri ijo di aga do tepini jodo di basi aje sawa Yesu bajojo la idini mi ingo pila drirari ijo disi ambogo ke bai didili chogari abe aido ijo Yesu drigari ra So he and all his family believed. itali pale iri Yesu be dele Galiliga ede ba gojo ngaju Yudea galere ba vule gari ijo di volega Yesu ujaro vole Yerusalem gale mule umba Yahudi rode ba nela azinale ejiti eze alubani fijo Yerusalem agale unvele kejiti kablorga da yi azibani unvele ti Yahudi drisi beteza daire azila parata tau choki nrelati ba ya neru weweru nifi koro azila chapira takiro pero lale yi da tiga da azila kiteba azini yi osaga malaika ukidilamu iyi usale pale alaloba sule iyi gale didi idi usajo bori ba vole gari la de yani uvingo idirule pirisira agobi azi alo achapira wa pe yani ididri tro ili kalina de arola lavaru yi beteza da tiga da indi Yesu lomogo bi dendelero laga iyi da tiga da azila la mu idini lole la gobi dire adrole yani ididri tro de bani ili azorugbo zi idi ili adrole raya agobi chala pira da umve edini upima ba azido mani amadule pi balapi yega lela dayu odido yusa borga manu bega chaga yega le ba azindulari manero bele yega le didi Yesu jodini mianga uruga idumi birsi imu
Joti agobi de ba ayani wara. The man got Adu ide ba birisi di sirula jori. Kodo dri mule ijo de edakero udu sabatu drigarisi. He picked up his mat and started walking. Ba Yahudi rori badilero rikimu ogobi dindrale birisi di ba silajore tudriga joki. Edini diudo ni azitanga amadri aiba azini chijo birisi di sirulajore tudriga ko. Wogobita ayani rori Umve bani. ba amadre pirjo. Mane aduma birisi masi amalajori amuturgani. Zikiba jole pila idumia osirulajori imuturi. Ide adi. Wo agobi ta dele dani Yesu ide ade yarega ko. Adosku Yesu ba kero mujo obe berisi. Vula vlero Yesu mogobi de isule licho adonga diaga jo edeni. Inre mi adrebo di meda dijo nji diku joko ijo azonji kanala mure dele emi urubagani. Egobi kodo di mule ba Yahudi ruri badile ribarule lujola ebani ba ade pere idi Yesu. Da bangokoga ba Yahudi rore ba dile doki Yesu chandle ideni joba adjo de dajo sabato sirisi. Yesu mve Ebani ma tepila azinga udupere wa ma vangala udupere tete di bani. Yejo Yesu ba umvele ede ba jujola adonga yakepi ede baro bajo adonga be trotro. Azile ede ba azitanga sabato dri ndijoko. Di deba Yahudi ru di ba deleke yasiga aza bekidose iditira. Yesu jo Bani aji mini jongba mai choi jozi dele amadrisi ko wo belarala mai jo primate pi bai deler kivungandre dele yu. Mate pi le mara edamana ko pere ede bai deler kira. Idi mumanita lima mule deler kinde pirar ki dale midruzi usu sutale mai deler kisi. Tete mate pi ba da pirar kingajo idri fejo bani riani. Mamba idro kopi kuri feba ama siba leleri banira. Matepi di bagaba aziba ijoko feopo. Baki jo lijori madri. Al skule ba barideke arutanga maru cheche baki dejola idiru riani ba azidre arutanga ide maru ku ifilaru kiva makepi ama ki apelepir ko. Aji mini ijongba ba ijo madi ki arepira azila matepi ama ki apepiri ayepirare ididro kopi ko zadarito. Icho ijo nji lile dilaga ko ideli dauri ndiri agasi. Ididosi mwale adonga be idro kopi ko riaga jala. Aji mini jongba udu azila muduze chalera azila sawala basgapi didruzi ba pere odrapira iki adonga ngopi udu ko arajori ba darele pilarar ki adri diru jaga. Mate pi badruje idri di pirisi feopo mane vasi idri di fejora feva mane oposi ba pire kijo lijo adus kumango ti badri. Imi usu ijo disiko udu azila mule di ba pere odrapira liki amodu ko are. Azila ki anga inadga resira. Ba ijo moke ede piriki anga aduje deru woba ijo nji dele piriki angara ale jo likidriga komba jara. Ba ijo azedele amokwasi ko. Ma ijo lijo adonga mati pepiri ba lole manirsi. Ijo linya mari kidosi pri adusku ijo mangalerki mati piba lelerki. Yesu mu Ijo jonga tudriga jo adri ijo vunja madriga mai emichoke ileko. Aji mini mate pilava ijo vunja madriga ni ijo ide ba vunja leri. Idi jongbala eleva baki timule ijo Yõhánã baptizi fepiri ba vunja le amadriga mbare arelera wa dubalata ijo vunja amadriga ni lako. Mai ka imi ijo Yõhánã ba vunja le amadriga de dajorala ale pasi emini emira. ijo Yõhánã ba joleri jiangu imesiga Dizaru tarani fe mini arujo aikosi udu wereru. Ijo mane vunja le
Imbatanga azila dayo mani dele dindeki anjisi. Yõhánã digarira. Ma tepi fe ijo mani dele dikini. Azila daki ma tepi ape damatini. Ma tepi amati ape pirinze jovo ama digara. Emiare idiudu koko. Azila indred va meleti lako. Azila ime ijo didri ime sigako adusko imene mai ede bati apele imiru doleri a ijo kurse. Imijo sile buko donga diagar kila imijo alagar kindru imi uradosi imi de dokole pikuri sura ini ijo sile alaga ikipire amadiga waiga amule maru dole idri kola piko imindule buko adonga dri aga di isulongwesi andru arutanga azela tina ijo vonjajo amadriga mokeriba dilako askua ni me agada letanga eminisi adonga lejola dayu Mamu ma tepi bau posi. Ega ma ile ongbe. Woba zidrikiamu ibau posi. Emike ira. Emije imichu aya imirdinga emiwa ikosi. We miasi sunganga pe adonga dirisiko emi chodo ama ile ngwanero. Leba mesiga. Mamu imitole adonga dilegale. Mai inilako. Womse emisi. Imisi bajo dilaga andra emini. Azitanga adonga dikeje pirilamu imitoleni. Idandre jom sabasile riki ayegara imitava ama ira aduskusi ijo diki amadiga. We midije de basile amadiga riki ejo kursi. Imi chodo joma ni joleri ile ingonero. ijo zivulega Yesu zaba idiba imbale de abe miri Galili ba dasi alandra va miri de unve mi Tiberia pa obi weweru tali idiba idele ba ke adrijo riki ndale piche diriki idivu obile idiba chiega digada indi Yesu tukiba ideni rimbale de abebe sireki vuru ideni si kimbajo. Isuli ni diuduba Yahudi rore bani umoli joba diga siri dri atado anero. Yesu lamu angonda yorugale azilandre bo bibaki amu aga idiru doleru zi Filipo ijo Filipo amamu ina ibale chapi ba obidibani nale ingole. Zijo diri lo se Filipo bijo adosko idie sigale nimu ado idele ba dibani arigara Filipo mve Yesu ijo adreta nijola amadide atabazi bamsare di bangale imba arori echova chale akona igbale nale ba piremu ipidi banira lako ba Yesu ba imbaleri bazi Andrea Simon Petro adipi ngaijo jolejo Ngotinga azi warenga mukate fito azila ibiniri irilake tulado. Wo akodi kiba wewero dibani adeide. Yesu jo Ifeba dibariki vrusa wadasi sua seduki udi jo disi ba obi dariki do peri ruvoga ba repi obi dake aga da agobiruriki ogogo alifuto dipi. Yesu dum katike fea de fo drongani awa doki ba repi vuru dabani pere ba peri bani na agala bani se gajo tetre ideva alo de bani ibikisi. and distributed to the people who were sitting there.
he did the same with the fish. And they all had as much as they wanted. Baki mwagale bo Yesu jo ba ideba imbale de bani. Ita mukati fuvu ache pidiki Ibe chele pire ya be piri angwaluga. izasi. Akona ko. Ijorisi ba Yesu ba imbale de taki akona imbi chele pidike piri akona ba baki abeleri. Takiru gufa tete mudidiri. Ubiru talapi da diki mutali Yesu ba idele de ndrale bo. Iba haziri joki anda ama ila. Icho adulena biandra adonga ba ijo azile idemo mulu nokuga dolere. Yesu ni ijo kie siga leri bakile je debaje ba opiru uposirira. Ijo disi njero onekiaga da mulu ale begale adusi. Idi muchale indosi ba Yesu ba imbale di muki mitigale. Pere sawa daga Yesu acha ibaruku. Fiki do ibo agasi. Zajo vule tauni kapire Naomi gale. Ibaki za gada angoni dola. Da aluku kuliepi ambogola idolele o posi azila iyi do ongale tula tula. Ba Yesu ba imbale dikimu igo pele ugugo maili na jokusu dipibo ndeki Yesu ba moga yidgasi iba iboga tolero dedo mu ibo omle aneru ba de Kúrísĩtõ. Coming near the boat, and they were terrified. Yesu jo Don't be afraid. ibani Doma imede ursiko. It is I. Ba de ba imbale diriki de sikirisi fijo beru ibogale da bongogoga chuti chaki ibotro yiti ibakitasi lajo mujo tauni kapere nauniga da gale. Udu azirisi obiru trapi mi bawoko azirigare amaki boda chire lo alu nikiche Yesu fialaga bari ideba imbaleri abe indiko. woba ideba imbaleri muki adusi Yesu koru. Ebo azianga piti beri agala muki aneru iti angu biba kisi ina opibasi awadifo fejo dilagari na joriga. Ba ubiki mundalela Yesu kibe ideba imbaleri abe da yu. Takiru ibo dakega muki dosi kapire Naomi ga idindudu. O biki mu Yesu Isule miriba woko aziriga bo ziki idira bi miacha dolengo niru. Yesu mvi bani Ma imini jongbajo iminga amandro bari imina na joga jongbengberisi. Adri mini talimani deler kifini jo cherisi lako. Inga zina reza pizarisi. Kurala inga zina fepile misi. Wa idriru zadarisi. Ina de basi ingo tibedri ba fele iminiri. E adusko adronga mate pifemane oposi. Ijo di dejora. Ba ziki ede adronga le piririga ama ede ado. Yesu mvi bani Ijo adronga balele imideri. Imi baidi bati apeleri ba ijo kira. ziki iditale azimini chole delera. Amadon dela amasi. Imi ya iri. Adumi mu adwedele. Ama ipika na kenda mana sega ango kotoro regale. Ijo dideru chechi jo silebu kodonga dregare. Bajole rene. Sebani na nalenga jo gugale. Yesu jo Ebani. Ma imini jongbajo. Musa adwanda ba imi aipika bani inanga pibugale efepiri eko.
ma ke pi fe bani dina ngba buga leri ni. Ina adronga ba felenga pi bugale mo pi vuru doleri. Ide ina idri fele pi ba onoku diga dari bani re. Ba joki opi efe amani ina di jaga. Yesu jo Ibani ma tete ina idri fe piriani. Ba mo pia ma vu be piri brifu ideko. Ba itanga ididri ba pia ma drigari yivinde ideko. Alo andre mini endrema bo. Wori mi choma ijo ileko. A piri ma tepi. Ba fele madir kia mu maru dolera. Azila ma choki drole amveko. Mamu angajo bugale. Ijo ma si balele redele ko. Wo mamu ijo ma tepi ba ma ti apejo redele. Adronga leba idiba fele madidiba aziba aviko. Wo le mainga ki idriru uduba kijo lijorse. Ijo ma tepi ba leleri ba kere adonga ngopi ndele pira. Azile ba itenga balepi degari ba isuki idro kolepi kore. Madosi ki inga idriru uduba kijo lijorse. ba Yahudi ru di edoki onole. Yesu ba jojo la ina nga pi bugale. Esile pi vuru doleri irisi. Ozikiro aya di adu Yesu isufu bango pi koya. Ani ate piki andrebeche. Icho do jole la ge nga bugale. Esile vuru dole la ngonero. Yesu jo bani. Emi abe omonunga imidide ngaricha. Bazi chopi amo pi maru dole la yu. Ma tepi ama ti ape piridrike ajini kurga. Ma dosi duziki nga idru uduba kijo lijorisi. Ijo nabi aziba silerjo. Adronga la duzi ba periki imbani. Azila ba pere ma te viti arelepe. Azile ju niepi ididrir ki maru dolera. Ba azi alo ma tepi ndre pira la dayu. Peluba anga pi adronga ru buga leri ndre dechelani. Ajo imini jongba ba pere ma ye pirar ki idro kopi kori isuni. Macheche ina idrida fele piriani. Imi ipika. Drikitani andra mananaga angu kotoro reaga lerati. Wadongo kuga. Odaki andra bangara. Wo ma ina anga pi bugale asie pi vuru doleri. Eba ama na piri. Echo doleri ndega idiko. Ma ina idridri anga pi bugaleri. Eba piri ina de na pirari. Ki mualeri diru jaga. Ina ma fele meni de e. Idi uruba madri ma fele ba onoku driga. De badrukere dire. Ijo de ajiba Yahudi ru dikid dringa. Agata umbala ziki. Agobi de cho mani. Idiba uruba fele nale ngoneo. Yesu mvi Bani. Ma mini jongba jo. Edringo tibadri ba uruba na. Azila arila mvuko. Emecho adruleri driko. Bara ma uruba na pe azila ma rimvu per ladri doko pe koretro. Azila ma idinga idrero. Uduba kijo lijorese. Avisku ama uruba ki ama ribe. Ki enangba idro kopi kuri felepi banir ki. Ba ama uruba na pe azila ama rimvu per ki adro amaga orindisi. Azila ma vadro ki aga orindisi. Ma tepi ako piriba idriba dipirori ape. Ama tini fe. Mani o ale deroni. Ba piri ama uruba na lapi azila ama arimvule piri ladro idero ama ijosi. Orinde aga. Ina anga pi bugale sile pi vuru doleri. Adro ina andra imeipika bake nale onguko laga. E bake odrajori eko. Woba ina di nala pirkimu wale idiru jada. Yesu jo ijo diki ideni. Baki imbaga angodonga injijo. Kapere na umigarga. ba ubi Yesu ba imbale dere Kijo ta edi ba joli didrida ki joki imbatanga de opo adela ifela ninia. Yesu ni Ba idini imbale rike ongono rigache. che ziki. Ijo imerele de zaki. Emi esiraya. Emi dodruzi ijo ngoraidri. Ngoti badri ndre tuga vule angwide basi angajo rigale. Odri de adonga dirila. Idri ukopi kuri fene. Ba ukpo fejo la dayu.
idioma jole diki basi orinde adonga dri idri ukopi kore fe meagani. Wo ba ziki miagadi aiki idioma drikiko. Yesu jo. Ijo di enela ni ba idia lepi kore kira. Ados kunikite idonga gale ba zi aiki idiko. Azila ki azi alola mumule idimele mbeleni. Mo ijo jonga trudriga jo. Asisi ngamani jo di jojore. Ma tepi drifela ba zini amujo maru doleni ko. Ba de ijo ma joleri aleko. Ijo Yesu ba jole disi ba obi dini mbale di abe ki devu bingara atriki disi gojo vule azila mude idi trudriga idiko. Ijo disi Yesu jado tibari diba embale mudi diri dibaru ziki emiva mabendia. Simoni Petero onvi dini jo. Ope amado madiru ije drukwa pe kore fele pirke midre. Amarira azila anira me adonga ba ngoti alapti angapi idiru leri. Yesu onvi jo. Ibani. Ma opiandra imi ba mudidiri dike mai kuya. Wo ba zi miagadi alo njila orindi onjitru. Yesu la ijo diki joga yidasi Simoni Iskarioti ngopi diga de ba ede ba embale mudidiri iri daba zira loro ojalepi idi mele belepi nire. Ijo diki vlega Yesu mudo wale galiliga mudo titro toromiki egasi leandra wale yute agale ko adoskuba Yahudi rore badelerore baki lejo idi dijorarsi. Dianiro sawa ba Yahudi rore baki lejo munaleke magari na jorsi. Yesu badu pika joki ideni miabe ango dese mujo ibi agale ko abijo sia imu ibi agale ba mini mbale di ba mukiru si tali mini daler kindele Ba de kule angudriga da. Ba boijo iditiki abo aboko. Min gotari dike dajorsi. Ledo imu ba unuku driga de bani kimi tondolo. Ata Yesu ba dipika ngba de yariki driva ijo ididri kidise ko. Yesu onvi Ebani. Jo udu madringware atadriko. Wo imi udu pirki bangamoke. Ba unuku driga di nguki mi unjiko. Belarala nguki maya dosku maijo nje badiki adajoralarsi. Imu umugale maro rega. Maicho mule umudagale ko. Adosku udu madrigare atadriko. Yesu la mu ijo diki jolebo achewale galiliga da udu were da bongokuga Yesu ba dupika ki mumule umuga digale bo njeru uni mule umugale ba ziba ninga kor umuga da ba Yahudi ruri badliru riki Yesu ndule uzingatro baki tigo agubi dingole Alata afo biki didinga aziri joki Yesu ideba mokela aziri joki yu ideba baki olele pela. Oba aziri jojo Yesu rusi tondolo la dayo adusko baki daiga urisi ba Yahudi ruri badliru rikisi omudo mochale anero agaga Yesu fidori cho dronga driegale baki mbale ba Yahudi ruri badliru re waki usutanga si ijo de ba joleri kisi azela ziki agobi disu untanga libani de ingole sukulu langa koro. Yesu onvi bani jo. Imatanga mani mbale i angaki madilako. Wanga kiba amati apepe ridri. Bale perongati arele pirari la nilara. Ijo mani mbale diki anga ki adongadri adro po marisiko. Ari tali rukuma isule upa marisi. Matama ipi chen si rukuma ndujo. Wa ale rukuma dile ba mati apele pirimi. Ijo diki basi felepla ma ijo nga jojo injokorugi. Musa luandra mini azitanga adongadri ekuya. Imiazi azitanga musa baluleriki tamba pirala dayu. Eledo girindule ama dijorala adijosi. Ba ubike aga dar Onviki edini. mi urinde unjitro dilale imidienia. Yesu onvi bani Tali mani dele aluba adijo sabatu sidisi. Imiesi zaro mana adijo siya. Wo imiazi nga sabato sieni. Idrezitanga musa bandra lule mini diki ubirariga. Musa luandra mini zitanga sorekenga imidri agobiru riki tarajora. Ijo labianisi ba itarajo di. Idijo azidu dididisi azitanga musa baleleba bani rida de rokoro. Diabi imidri ngari. Udu mukesi anji midriki itajori de de sabato si imidelara. Ba anorosi azi ezitanga musa digari ko. Wo imumbarumani mangaba adijo alaro sabato sirsila adijo. Imebe ijo linga badro ako imendele siko. Rala ijo yanga mbarisi. Kazi Yerusalem ga dala riki jo joleki de denga jokide adro agobi ba Yahudi ruri badile bakilele dileri ikuya. Edijo diki jo biki dilega ngoru. Woba ambogo Yahudi ru de angaki ijo azijole ijo diki aga onjiko. Ba di miki so ndangaro Kristo irigara ya. Woicho adule Kristo eko. Adusko aniago bide anga ngole yarga che udu Kristo ba druzia mujorisi. Bazi alunga lecho nilela afo ngole yarga ko.
Yesu baba kimba aga licho donga draga. dajo Ijo udu kongo si andandaro. Emore ni ma dia zila manga ngole arga cheya. Mamu dole. Ama koslako. Belarala. Adonga ba angbare. Apera makini. Wo iniva deko. Wa niba ama tepe piriche. Aduskuma mu angaje dirule. Then they tried to seize him. Da bongo kuga ba azi da de la kiti idiruli jo ide ba jole yanga dronga di buga lerisi. Woba azi aludri balape iduruga gala yu. Adusko sawa Yesu ba dajore achadiko. Ba wawero ubiki aga dari. Baze ikiju ididri idi bajule manga adonga dulerira. Joki udu Kristo baruzi ya mujorisi. Icho tali aziki dele agobi didriki na pira lako. A farisairo dikimu ubiki arle gata garga Yesu duga. Atakiru atala ombogo edetane dele perebe. Peke skari kiti mule Yesu le. Yesu jo. Ubi bani. Maicho wale emiabe udu azoruko. Wo mamu golevle ba mati ape pirirule. Imiduzi mu ama ndulera. Wa imecho ama isuleko. Adusku imecho chale angumani mujori gako. Ba Yahudi rudi badilere kijo joleki didinga joki idambarga mubaro amanisi ichojo di sujo kore gangole idi mumuleba madri baro angoba Yahudi ruko ibadriga si ba Yahudi ruko rekemba doya ijo ide bajole amamu indule amacho isuleko azila amacho mule ango ide basi mujo jorgako di bai fingoni Udu asijo ambogo umudrisi Yesu todo pauruga udu umudrida sijo. Ijo udu kongo sirebe yivi ba ndelerare. Ba amu yimvle maru dole. Raimi etanga madriga emesi iyi idri fepe di pengajo kide meagale. Teche ijo silebu kwa donga dri agari. Ba jole reani. Yesu la ijo joga. Orinde ala duzi mule fele. Ba pire ba etanga. Ba pidi digari diga. Orinde da ofede di ba azini ko. Adusku ingadi Yesu dizadinisi arutani sujo pire rigako. Ba ubiru talepi diki mwijo Yesu bajule rike aralebo. Joki andandaro. Amaira agobidi idina bichache na bimusa andra donga baijo zili mutila. Apele unoku diga doleri. Aziri joki di Kristo Waziri baki nijola. Uti edi galili garsi. Joki va Kristo icho afule galili galako. ijo adonga di sileri jo Kristo la anga ori Daudi tiaga ala va editi Betlehemuga di angopi Daudi banda suwajorga Ijo ba de bake orale Yesu diga efe wake rondondo. Ba aziri lakite idiruleche. Woba azaludri ba pe idiruba gala yu. Ijo disi. Askari licho donga dri agata epi rikimu golevole bakiti epi atalamba gorkiba farisairo rikabe ibarule bo. Zikiki ni aru Yesu ajile indikola adijosi. Askari di umviki ba dikeba azijo driamani arele ijo jolepi agobi dabani dayu. Ba farisairu di zikiki agobidi oleva imindia. ba ambogo Yahudi ru jokuba Farisairo imini ndele idi epilakichia Ba de anila yu. Warala. Baru trapi ijo repi iditiga. De ba aziri aiki idini. Adusku ba ide epi dini kijo azitenga musadi digako. Ijo de sikimu mule piri achiga. Piko dem ba Farisairo re. Bazi anda mule pi Yesu ruini siri. Joba Yahudi badileru. Azila Farisairo de bani. Azitanga. Amadi yamane ba azidiga. Ijo lisu amare ki drijo iditiga. Rikuruko. Adiki ijo idiba idalere isubo. Amaki dijo lidiga indo. Umviki. Ijo Nikodemu ni. Joki Nikodemu ni vaba angala pi dalili galaya. Ila dijo sirebu godonga dregare. Micho na bila anga galili gala isule alonga lako. Ijo di bongo koga kipere abe kido anguda imu kido ibati koga. O Yesu mukiba de baimbale re abebe. Mizitu digale. Ubiti udo aziri digare si Yesu ujakero vole dicho adonga dri agale. Ba ubita kero ide andaga azile ido doki imbale. Imba ba azitanga msadri. Imba periki ba farisairo de ebe. Ajiki uko azi baki ule ugala Yesu ru dale feki. Uku di topa ba pria mu pi jo rele pi Yesu tiga iki dlega. Ziki Yesu e. Imba pi aru uko dia ngaga agobi azibe. Azitanga musaba fele amane rega. Jo kurule de baneri lovo rede rasi. Badrara. Wodriga mirure. Ni ijo jo kudi beijo se ingoi.
Bari ziki Yesu zitanga de siladosi ide ubijo baferosi ijo ga beni ini. We Yesu atu voga ida kosile ididu vanga si vuruda. As they stood there asking him questions, he straightened up. Badi riki Yesu zile zitanga si okuda ba ijo si ijo de fe Yesu to pauruga jo. Ebani ba emi didringa da. Idojo njilna si ijo nji dele pe kore. Badui ramvanga idevojo didirgani. Yesu atova vogale idi idova kosile dimbanga si vuruda. Badi ki mu ijo Yesu bajole di arelebo. Eleke alolo ebaki nijolara ke aze alo ijo njida piko idojo anjirina silaba dujo yurisi baye okoki dimule didi azlaba karle ruri muki esjobe ki Yesu ki okota ebaki yarule rajile idiru dolere be arusi. Jesus was left alone with the woman still standing there. He straightened up. Where are they? Yesu anga okodiru ruga dole jo. Edini Bata imeru piriki dengole ya. Baze chelepe alo emi to pilatia. Okonvi Yesu ni Yu ambogo ba zi alungala yu. Yesu jo edini. Moke aleva ijo lile imi drigase dajora badaba de aniko ego volele wole mide ijo njerzi diko. Ijo di bangukuga Yesu idova ba Yahudi rori ke mbale di madizo nukudigare ba ama avu beyapiri icho chile anguinega ko idi diza angu ididi jile piri isura. Ba farisai roro mviki idini jo mi jolere adruki jo ngbako mini jo mi dirki vonja jo chen mirisi. Yesu Vi bani adetani ijo vonja ama driga chen ro ma ijo ngbajo adusko ani angumana ngajo azilamani mujorira wo inimanga ingole joku mamu ingole yargako. Emijoli ondo abadisi. Woma mu ijoli leba azidgala ko. Adita mu ijo lile ijo linga madi rita drupi adusko madu ijo diga da adusiko mate pia mate pepere idima bene. Azitanga emidgari leba sadene rori ba adrukiba iri aladosi ije badgari ayijong barora. Ma ijo vonja ama drigara azila mate pi ama tia pepere ede sadin ijo madri ba vonja pere baze ziki ede miate pi ingole Yesu vi bani ini ama mate pi be ade argako edita ma ade arini agate imita mate pi niche. Yesu jo. Ijo rikipere edene dre mata ngemba aga lijo ronga drega di anero angusi awadfo kitamba jorga da ba azialo idiro plada yu adosko sawa ididri chandi sujo azila drajore badre chajo korese. Yesu jo. Jova baya udi badlerure bani di mamumule dara emecho mule anguma mujor gako emi mwa anduleti wo emi odra ijo nje midriki aga oto emikoro baya hudi ruri badlerudi onrekero mifiga joki edido murudile chen ya ijo di bajole anguma mujor ga emecho mule ko di bai fingoni. Yesu jo Ibani emi ba unokudriki wo manga buga ori emi anga unokugada wo ori madi anga buga ajuta eminera emi modrale ijo nje midritule ko dikiaga edrijo mani jole mamaire aikuriga ziki Mi ora mi ambarga adu Yesu vi bani anjata amavu imini ma adi yare dongaga dabo. ma chota ijo lile imidriga azila unjikana imedele weweru diki sikejilaga malo imini joba amati apepiri balule mani rikijo ediba ijo ngba edepiri azila maba unokuga dare bani jo marele iditiga rijo Ba zike gada. Ijo nilepi Yesu la ijo joge bani. Ate pipugari drigala dayu. Yesu jo bani edidongo tibadri pai ingayo ruga musalaba sigara emijo nila magi argara emiva nila ijo azima idele amadrisila dayu
Marijo ma tepi basi ama embajor ki vungede. Udu pirisi. Maije dini aiko febiri edejorisi. Ba amati abe piriabe. Marusuko idima be. Yesu la muijo di ki jole bo. Ba obi de yarele peri ai ki idira. Yesu ju Ijo ba Yahudi ru. Idi ayepira. Di bani. Idrimba tanga madri ki ayira. Emi aduba ma vo be peri ki anda andaro. Emi do jongbari ni che. Azile jongbari la do emi tura. Ba dum viki. Ijo joki. Amadele Ibrahim drike amadro dum nuku digada. Ba azibati boro alunga ako. Ijo mini jole. Ala mo amatolera ibai fingwa. Yesu Vi Yahudi ru trapi da di bani peri. Ajo mini. Ijo ngba ba peri mopi ijo nzi denga tu digar ki adru ijo nzi palega. Tete atibo badrujo ambogo ididri ba palega reani. Atibo adru licho di piruni jadala ko. Wongo tina tile licho oga dari idi licho di piruni. Ngoti na licho di piruri dre metro ni. Ide metro andandaro. Ani me afori Ibrahim driagar gara. Wo imigiri peri ndulejo ama dijora. Adusku ijo madri fike mega ko. Ma imini jo matepi badale maniriki jo. Wo imi ijo imi tepi basi imi mbajor kide. joki deni. Ama tepi di Ibrahim. Yesu jo ibani. Edita adru Ibrahim ba urikila emite jonda ide badale adrongani. Ai kofejor kivungede ayu. Wo kejilaga emi giri piri ndusi. Lejo ama dijora. Ma imini ijo piri adrongadri nujorisi. Ibrahim ide andra ijo emi idele. Ibani ikiko. Wa mi ijo nete pi sidane ba idele reke vunga ide joki. Adronga lo amate piruni. Azila amorimba. Afuapi. Idirurki. Yesu viki jo. Adonga ba angbari dita adru imi tepi imita malera. Adosku manga adonga rule. Ma mudole ma okosiko. Wo apia matini. Ijo mani jole menere fi emi diga kola emi lejo ijo mani jole menere ijo korese. Emi ori emi ete pi stana anela ki azile emi ijo de ba ideler ki vunga ide andre dojo da. Idi banga ba udi pila. Azile idi njoba adusku ijo ngba ba adojo idega yu resi. Dile injo. Alile di jola ti ididiga ijo de ba ki idi sijora resi. Adusku idi njoba pinjo dire. Ijo peri mani jole menere ki jongbar ki. Woti ime imako. Bazi imi didringada. Ichopi dapila ubiki dilega. Maida unjirare. Adi ijo mani jole menere ki jongbalaki. Wo imi ido makula adi ijo siya. Ba adronga babaro re. Idijo adronga bajole dinire arera. Wo ime adujo adronga babakurisi. Igaijo didri eliongbe. Ba Yahudi roro trapida. Ijoki. Idini jo amajole mi ijo injororiki. Aicheche ba Samaria ro azikoro. Di baki ailereani. Azila. Miorindo unjituri. Idijo andala. Yesu vi Ibani. Ajo imini. Orindi unzi amaga dayu. Aruma tepi roro. Wo igadiru lengbe. Imi ama ijo korisi. Andrew rotanga mani chenchani ruko. Wo ma tepi adongale. Ofe mani arotanga rarigani. Azile diba ijo lipi ngbari. Ajo imini jongba. Ba ijo ma joler ki arepi. Azila ki alepirari echo daleko. Ba Yahudi ru diki mijo Yesu ba jole diare lebo. Joki amaidora. Meorindo nje tu Ibrahim draki nabi abe. Andra do. Wo ijo ba drijo midigari. Aira echo daleko ngone. Ile jolela. Na maipi Ibrahim ni didria. Udrakendra nabi abe. Idrijo mini jole deane. Disi. Miora. Midodi. Yesu vi Bani adita arutanga fega. Mani chen rula edita adru mani ifi ko. Ma tepi adronga fe mani arutanga ni. Edi adronga imini jole edi mianiri. Idita ni jola. Idi me adronga ti ini diko. Woni di che adita jola ani diko. Mata adru injoba ro cheche meani. Woni dira. Azila mo bi di bazita ki voga. Meipi Ibrahim bandra sisi. Lejo ubu mane mujori. Ndrejo ndre mara. Azila wada ikosi. Ba Yahudi ru di joki. Ideni. Mi dringoti ngai mili chadriva ta kalita oko. Wo Ibrahim drandra edrendre dingo niro. Yesu vi Ebani. Ajo imini. Ijongba. Utidri Ibrahimu no kudigada kuruma adronga beti. Azila ma adrongai. Ejo Yesu ba jole de ba dikega. Aza udukira dugati. Sila jo ide obejo kaera. Wo Yesu aviki detenga bicho adonga dioga darisira. But Jesus hid himself and left the temple.
Yesu ba mwaga a chitro ba ede ba embalere ya benda gobi azitili mifi korula. Ba ede ba embalere ziki edera bijo nje adidigare. Fe gobi di tili mifi korula ni. Ijo nje andre bake dalete pibere ya. Joko ede ba dalere. Yesu mve. Ijo gobi di batinga mifi korore. Adu ijo nje ba iditiepire. Badrise. Joko ijo nje ede ba dalere silako. Uti idi mifi koro ine la ba bandre kirose. Uko dongadri azingaga. Idi uruboga da bene. Anga keziba amate pe piridigare angude droga oleru ituse. Ini dia chabo ba azezinga pini siladayu. Madiza unoku didigare ema dadojo unoku diga da chirise. Yesu la muijo diki jolebo we susu vuru si ode anjajo trido si gagobi daba mifiki. He rubbed the mud on the man's eyes. Azila jo edini imu odrimi mifiga deke ojile iyi siloa mugarese. Agobi di mura ojiru mifikira ede agoga edido diangondrase. So the man went, washed Bagobi da ba jirani ro azila va ba Jordan repi akoyega che di zikiro diadro agobi jo repi akoyelepi ba badidari ekwea. Bazri joki de basi de. O azri joki ya jikiro aji agobi ba angwari jo ibani. Iditi si ba basi mai. Ziki. Edi mimi finji kirosi angundreje ngoni ngonero. Onve ibani. Agobi umvele Yesu iri anja oditisi amanifiki. Jo. Mani imi yumvele silo amiriga. Odri imi mifigare ke ojile amura azila mo ojodri amanifigare ka mani si angundrejo di. Ziki. Ede agobi de ngole onve. Aniko. Kudu Yesu banda ode anjajo si agobi ba mifitijo ideni si angundrejore. Ide sabatu si ajido agobi te mifikorure ba faresa erore kidlega dole. Kudu Yesu banda ode anjajo si agobi ba mifitijo ideni si angundrejore. Ide sabatu si ajido agobi te mifikorure ba faresa erore kidlega dole. Ijo de si ba farasa erore ziki dosi. Edi mimi fi adrike si angundrejo ngoni ngoni romve bani bomvele Yesu iri anja oditisi ama mifiki mado mujilela bo maido do angundrele. Ba farasa erore azi joki agobi Yesu de anga ronga dileko. Deta droga de bani. Echota azitanga sabatu drike noleko. Wa aziri joki ba ijo nje de pere. Eche setanga de bani reki dele ngoni ngonero ijo de fa wakero ndondo. Ojaki varo agobi dizile idi ijo mini jole adri mimi fiki neridga. Mi jola ide ade agobi umveke idinabi. Ba yahudiru dilero reiki joandra jole agobi daba andra mifikoro reko pere baki agobi diba andra ke umvega ate tibe. Ziki kede imingopi ya. Utiendra idi mifikoro andandaro ya. Dedu de bani edi udida ngondre ngoni ngonero. Ba agobi datie pire umveke de amangopi yanda utiendra idi mifikoro. Woba ni mifila deke si angunda jora ngoni ngoni argako joko adefe mifila bana dijo si angunda jo ni argako mbabo echo bijo jole edebati sira izi de bangbare. Andraki. Ate pibe. Joki jo deki emirala uriba yakudirore badise. Adesko ba yakudirore joki ba aziri jola Yesu.
ide crispe ale de adro ango adro indijori agale anversi Ibasijo andakete pibe, ibaki jojo la ambabo. Izide bangbariri. ba dileruri unveki agobi vule baru dole joki. Eso yo adonga rusi jo ngbare vo njejo anila. Yesu ede Ba ijo njida pela. We know that this man who cured you is a sinner. Agobi umvi ibani animanga ideba onjilaya. Jokuba onji kula yargako. Ma nineri. Manda mifikoro. Wodiga ini. Ama mifiki drima angundrera. Ziki ide ijo ede ba edele ngbarga. Menere adosi fe pela emi mifiki se adrijo. Onve ebane anjeta eminijo di vubo. Wo igata rele langwe. Ele anje eminijo di bavo idila adijo si. Elete dosi achale ba devo be pirkiro ya. Ijo da bavulega bado dake di joki edini miba idevu bepla wo ama mangaba musa vu beberke anira adronga jo anda ijo musa rusi wo gobi di ananga azele su opa idane dikingole yargako Agobi onve bane. Ijo eminijo le dikimani usutangaro. Ijo inijo ididgako. Wo nji ama mifikira. Ijo manilere. Adonga reba onjir kitiko. Idirala ba idikiare pira. Azila ijo idiba. Leler ki de per ki tiare yu. Ba zendra udujo repi ba zitile mifikorore. Ba mifilaru njila la peyu. ba di dritanga adronga drileko echota kwa zideleko onveki idine ba ni tile pirke ba onjila azele zoki ba nu njikana aga mi dosi ade chopi ama embala pira doki dosi ide ango dromi njijori agale anve. And they expelled him from the synagogue. Yesu la Ijo ride pirkiare lebo. Isu ogobi mifila basi adrijora. dai zi Didi mia ingoti ba di raya. Agobi unvi Ambogo ilomani. Ide ngbarga. Adi madosi. ide Yesu mvi Idini ba minendele ijo jopi mi bedi basi di. Agobi tiaja vuru Yesu dilega jo. Opi mai mira. Yesu unvi Idini mamu onokudiga. Ijo le mamu ba. Ijo donga dringbari nepi koreki mi finjile fejola ba niki usi. Ijo didriche. Wo baro ba pi niki ijo donga dringbari che. Iba niki rosi ko. Ba adukisi. Cheche ba mi fi korliani. Zada. Rafar Sairo. Ideabe. Da indiri. Baziki mujo. Dearele. Ziki. Idijo mi jole dise. Mi oradosi. Ama mi fi koria. Yesu mvi bani Edita emila nidrijo adonga dringbari ko. Wo ileta nilela che. Emitara duba mi fi koro. Lepi angundre piriani. Emide emi bajo injosi nido ijo adonga dringbari cherisi. Emidosi ba mi fi koro. Ijo nga adonga dringbari pi kuriani. Adonga chogosi emitule ijo nji midriki agako. Yesu jo Joba Yahudi badeleru dibani. Ajo mini jonga ba fie pejo kablo baki sikojori agale kejitiga siko. Wo fie piburugale siri. Idi uguba. wo ba kablo ke uchapiri ni askar kejiti tapiri la idini kejiti njisi fijo kablo barule kablo niki ba ke uchapiri ba uduko che idike unve rusi alolo azela ide doki dridetro fujo muju irebiga anvale wo ba kablo ke uchapiri ni askar kejiti tapiri la idini kejiti njisi fijo kablo barule kablo niki ba ke uchapiri ba uduko che idike unve rusi alolo azela ide doki dridetro fujo muju irebiga anvale De doki ya ibadijo agarsi anvebo. Edido drikomule ba be rebigale adusko kablo baki dini jo cherisi. kablo ichoki deleba ebaki nile kola fuga siko azela ki disi apapa ebaki dini jo kurisi Yesu jo ijo bele obobe kablo dride ba Yahudi badlero dibani wo ijo difiki drigako Ijo disi. Yesu jo Ibane. Ajo mini jonga. Ma basi cheche kejiti kablo baki si fijo joga. Azela kisi. Afujo anve mujo irebigariani. Adusko ma bake ifile adonga rule. Ma rapire ni dilero mulepi ama dilega didiru balepi bang baru dikipire uguba wa kablo aze alunga kitiere lepi sidajo kifuga siladayu ma cheche kejiki yani bang pire mulepi marusi cheche kablo baki fijo kejiti la sirani rike donga laki kaka kifi azela ki formule marusi madosi kikamba azela bani akori baki nale nangari kife uguba la luomu ako guleba dile azela akoke andile. Wo ma mu babani ido kopi kurifele. Ba isu kirusi. Ako baki lele idi badiki agar kibeni. ma cheche ba kablo chele di ngbariani made ama idriba ama ridirar kijosi cheche ba kablo chele pi ngbari la ridrande jo kablo kijosi riani Ba yole kablo ki ochepi sendesi ki duopi idi ba akoro kuridri ubogu ndemoga. Kablo baru dole ki uchijo idiruche ungulega. Idi dosi. Kablo ki abe adusi. Daba ngukuga ubogula alula pechele. Idi dosi azirki ire pepe.
Beyole sende sirilamvo apale ubogusirala adosko ide badujo kabiloki babaki ochepi ngbari ikorisi. Ma cheche ba kablo chepi ngbari ani. Ani ba ma iprar ki cheche ba kablo chepi ngbari ba kablo didi ki nijo chere ani. Ba ma di nikiva ma che. Ijo de ede cheche ma tepi ba ma nijo che ma va ede nijo chere ani. Azila ma be. Ama ide ba ma iprar ki josi. Ma kabelo zima niru adole pi kabelo bajo di gaga kola kichi le ma tiki jo di gaga. Dole diki ama uduko rarga kidosi acha kabelo luba aluba chele ni laro. Ma tepi le mara adosko ma jo ama idra bejo dajo ma basi yamo di sulevle dirarisi. Baza longala. Icho di madi rigule madiga resiko. Ama dijo ri. Ma ijola. Le mai edi ijo mani. Mani ama fejo dojora. Azile diva ijo mani. Mani angajo idri di adosko di. Azita ama tepi ba lele mai gedi. Ba Yahudi ru diki mu ijo Yesu bajole de arelebo. Awa kirondondo. Bo ubiki didring ngari Joki. ide orinde onje tru idazaza. Imi idu iditigari aresi. Ade dejo. Waba azir joki ba orinde onje truri. Icho jodule di bani ko. Ba orinde onje truri. Icho bani fikoro ifele ngondale diko. Ba yango ba ibejo si anirisi. Yesu mu umu Yahudi bakesi jo adongadri bajo alaro ri injile Yerusalem gale. Udolo Yesu ri rachile lijo adongadri ba parata mvele parata Sulumani dri iriga da. Ba ya udiruri ba dileru de takiro. Edi andaga ziki. Edi ni mo ama bele jo dininga koro. Kere udusi lo mani jo ngbari mi Kristo ya. Yesu mviki. Ali mini ma di yarga bo. Wo imi imako. Tali mani ngale uko ma tepi digari sirki imini dala ma di yargani. Wo imi arjo kablo mani la korisi. Imi ijo madi kiko. Kablo madi nikia maudu koche. Ani vakiche. Azila ki dama vugasi. Ma bani dro kopi korife. Azila choki daleko. Ba azi choki pale amadriga dako. Ma tepi uko dipi ako perkinde prarife. Mani kini. Ba azi chodo siki pale amadriga dako. Ama ma tepi beba alurki. Ba Yahudi ru ribadileru diedukira iditi si Yesu bejo kai. Yesu jo. Ibani talimani dela ambogo weweru imidilega. Ma tepi. Ba fele mani dela dikisi. Iminisi lejo mo bejo erasiri dongoy. Ba Yahudi ru de onviki. Idini alemi ogala le rasi. Ijo mini dele unyamamba diki azisiko. Alemi obele adusko ilemi bale adongaro. Wo inidi mimi ngabadi basi ijo njikana mini deleri. Yesu mvi. Ibani. Ijo silebu kwa donga de agari jo ini. Imi adronga. Aniche ijo Silebu kwa donga drega. re dijo baru jale piku. Dada re azela onveba kake adonga dikipa edisi ijo iditriga. Re idijo ki tiga resike. Imi do ijo jo. Maru. Ma ideba ijo njikana la mani jojo la. Ma adronga ngopirirga adijo si ijo ngbasi. Ma te pito ma baba azidini. Ape amati unoku driga doleni. Adi tatalima tepi palole mani rikedeko. Imi chota ma ileko. Wa drijo ma tepi ba deler kide edritane ama yega ko. Imi ido talimani dele dikeyu. Imi do si milara. Ma tepi. Idiama ga ma tepi ega. that the Father is in me, and that I am in the Father. Lakini Yesu rule idi wanjero kidga dara. Yesu govule za yira dane agasi mule ango Yõhánã basi anda baptizi fejo dididagale wale sawa weres. Bau bemuki idiru dole joki Yõhánã idandra bangataliku. Oijo pire Yõhánã bajole ago bidi badgar ki bala ijo mbala azula ba obi amule pi idiru dolere ki Yesu la. Bazi alo unvele Lazaro di ovapi betani gari. Idayani ru betani di tauni mvupi Mariamu baki wajo Marita beri. Mariamu Lazaro ba mvupi ru di andra do jitru ngulepi riri usulepi Yesu driga. Azila pala lelepi dribi didriga resiri. Lazaro bamvu pikari feki Buko Yesu ni joki. opi mi wori mini lele mbambari ide anero
Yesu la mu ijo de relebo jo. Ayani de chodra feleko. Ayani dala okpodunga dudare. Icha zela dongo pilava siruku maisu podisi. Yesu le Marita kiamvu pibe azila dripi Lazaro tro. Uwa idini uduko bi isu hoga Lazaro ide ayani ro riga bo wa ango ide base ojo dagale udu iri di. Jodoba ede ba imbale de bani. La goke vule yudi agale. Ba Yesu ba imbale rijoki idini Gra biba yakudiru daleki andra ime obele kai. Ile gale vulele adu ijosi. Yesu mvi Ebani udu eloga sawa ki mudidi rikuya. Bade ti tusi echoro pasileko. Adusko itusi unokuladru dizaro. Woba ke chi ni sekero pa osira. Adusko ni se angoladu dizakoro. Yesu mu jo jonga tu diga jo. Ebani Ama wori Lazaro be udubo. Woma mo idingale udugalera. Ba ede ba imbale de onviki. Edeni ope edejo udu koyani. Edenga mokera. Ijo Yesu bajule ngbari fila Lazaro dara ba orake banga dijo jo. Udu konga ngbari diga. Yesu jo do bani. Tondolo Lazaro drabo. Moa aikose. Mana dojo yu. Sao ede ba dadorisi. Emito se ama ye amuki de dirule. Amasi didi ma iri jo ba Yesu ba imbale de ba imbezi de bani. Ama muki mule imbaki tro amadosi mo dale edetro. Yesu la mu chale Betani ga bo Yesu disi Lazaro chado bugale udusu bo. Betani de aniru mai iri angajo Yerusalemu gale. Ijo diseba yahudiru obela mukengajo Yerusalem gale amule Marita kesi umule Mariamu be adripi pa dajo rese. Marita la mu ijo derele Yesu la mu iberu dole de bo. Kodri mule ide telesi. Ide ijo. O Mariamu ache jo gada ogugo. Marita jo Yesu ni. Opi de andra dro agada chila. Ma bibi dra andra ko. Wo dida ini anira. Ijo minerile adongadile ingori idifelara. Yesu mvi ideni. Mi adipila mwangale dero. Marita Omvi idini ududuze sijo bapire dra pirare. Baki angaje dero dasi. Ma adipila ngai dero eba bera. Yesu mvi dini Ma ba dapira akinga ibani. Idrifejo maiba ama lepira. Ditani darati idiwa idero. Ba api dero. Orundi didri aga. Ide ba ma ijo resiri. Orundi didigari echo daleko. Mie ijo diraya. omvi ma ira opi mi Kristo adonga ngopi iba bakesi baje demu unoku diga dolere. Ibongukuga Marita la mujo di jolebo govole mule amvo pi Maria mombale buluga jo idini imbapi idida la imindrale. Mariam la mu ijo de arelebo afuru afule vele mule drifule Yesu be isu disi Yesu afi dritorome ga daleko wo ide de anguta ibani deru isujo Marita be dagale ba yahudiru obia mopi Mariamu asi umye periki mundalela anga pe baro fule angele deki vulagasi oraki dimina digele awaleni. Mary arrived where Jesus was, and as soon as she saw him, she fell at his feet. Mariamu amuchale angu Yesu ba adrojo riga idimu idindralebo meru pale laga jo opi dandra droga dachila madri pichonda daleko. If you had been here, my brother would not have died. Yesu la mondaleba yahudiru amupi awatro ijebe dikitrobo ijo delo siwa azakirilero wa adochandisi. His heart was touched, and he was deeply moved. Ziki isi avla ingole mviki opi mia mundelela. Yesu bevaro awangaga ba yahudiru
da joki ndre de le Lazaro engopi yare. Ba ziri joki adrenda vala agobin fikorore raya. Echotate Lazaro atile draga koya. Yesu ba sidri azaga aza da muinet gale buda gale era agala ogo erasi tila upijochi Yesu jo Bada baguke ira dara. O marita agobi drapiri bango pijo opi inira Lazaro kodo bugale udu subo e malado munguliambamba. Yesu jo ideni Ajo tamene idri jo ma jole di eira mi ukwa dronga diri ndrera la kuya. Kido mubera kole kuruga go. Yesu ndrangu go gale jo matepi mina wad fo mina mal tanga relararsi. Jesus looked up. I thank you, Father, that you listened to me. Ani mi udu pirsi mazdanga rerar gara. Wajo dodi inela ba diki josi ijo disiki doila. Mi ape amati mir gara. Yesu la Mo dronga nga delebo umve Lazaro uduko si Lazaro mi afu anve. Lazarus! Come out! Bata drapira li afuambe dila kipa be ombe ki bongo avisi jori drikisi bongo aziri akumele tilachi. Yesu jo Ibani And with a cloth emi otru bongo avudri rubalaga diki emi abe bamu. Untie him and let him go. baya udiru obe mope Maria muru awangaga dendre ki jo Yesu ba edele Lazaro adrijo diki eriki edera baziri njokeru mule ba farisai ro ribani jo Yesu ba edele diki olole Atala mbogo dikiba Farisaiero de abe. Onvekiro grile goluru ijo itujo zikiro amakido abide agobi dilatali weweruki ide diba. Adiki idebe mujo driga ijo ide ani diki trudila utinga koro ba periki ide yayu. Azela ropi baru ni driga diki mujo amane adonga dride andelera azela suru amadre ebe. Kaifa ide bataro talapi da bazi diva ili dasi atala mbogo andanire ijo bade. Imidrika koro ini driva koya. Idimukela ba aloni drajoba ki kejiga nde suru amadri ni ilikijo pererga. Kaifa jo ijo di idi drisiko. Warala idi badrojo atala mbogo andani ili dadrigare dirisi. Idi jo dlegale mule pero igale pi Yesu basi mujo dadoba Yahudiru riki kejigari joga. Adroba Yahudiru dabanira dusiko. Woba adonga nirwere lepe angudriga. Da diketa jo angwaluga ba aluru. Eda jodu dasi dega lero deleba Yahudi badri riki ijo itole si Yesu dijo. ijo itole Yesu baga desi Yesu be etinga tondolo ba Yahudi ruri ke dedenga yuti agarera kododri muleta uni furemuga de aniru ango kotoro ruriga azala rikito wale ba de ba imbale rebe da udu umolijo badriga si ba Yahudi ruri badri achado aniru ba obe afukido badri toromegale amujo Yerusalem ga siru itojo idoro alaro baba umudani bariki Yesu ndule richo adronga driga da zikiru ke dedenga Emi orang barga ngoni anda andaro. Ide niga amu umolijo badriga seriga tolera ya. Atala mbogo riki ba Farisaiero reabe. Feki azitanga ba bani ba azidri Yesu ndrera jokuni angola che balo bani kidosi diru. Ati udozia umolijo badriga se ni achajo Yesu goki vule Lazaro andre ide bengale deru idiridri koga de betanga. icho de gaga
Adiki Yesu ni ina nale marita fe bani na meje tiga leni. Adupi Lazaro ide barile pe ina tiga. Yesu obe daki egada indi. Mariamu adu ado jingule pe veri ajena pe mbogola oso ide Yesu paga. Azela le edoke ide badubisi. Ado dabangunga vereri. Bujo ebake rejo da pere. Ba Yesu ba imbale rike ba azia lo onvele Judas Iscariot diri e ba be dainde. Wa ideva ba amule pi Yesu ba mele mbe pere ijo. Adungu opi vidi uzite ide aje yose senela fejo ba lemerere bani kula adu ijose. Judas ijo. Ijo di ini ladru ba lemerere kipa azala fijo ide sigar siko. Worala ide badu joba ugubarula resi. Idi josende afele Yesu bani ba ide ba imbale abe riki tambani. Wor josende azirki ayule ijo ide anila kiaga uguru. Yesu mvi ideni. Imiabe di chamba adungo pi viriajena pi ambogo ritatila si ududruzia maisijo ritejo. Imir waleba lemerir kiabe kia zakojo unoku digada jada. Woma echoale imiabe unoku digada jada lako. Ba Yahudiru ubi amule pi diki mara lela Yesu di Betaniga dache amukilu Yesu ndalela ko. Wa amukiva Lazaro Yesu ba ingale deru idiri indetro. Atalo ambogore itoki ijo lejo Lazaro dijo indi. Asko ba Yahudiru ubi doki ke abelera si mujo Yesuru. Azila vasi ijo ididigare ke ijo bakijo ridale pi Lazaro burubagare ndejo cherisi. Rusi ini ba ubi wawaru mo pi Jerusalem ga. Udu molijo badriga siri injijore areki baba ni jogala Yesula amu Yerusalem ga. Udu umudadri injinaga inderisi. Ala ke kachi babiki uledriga chiche fokita onega darisi. Mule Yesorile erike ozale udu kuruga sirasana ichuba mupi opi baru siri ichuchu bisile lidu ichuchu. Yesula machala nero Yerusalem ga bo isu kaina vanga tutulagasi mojota uni Yerusalem drigale ijo di baidale di feki jona bibaselere bachaki dosi andandaro. Imebata uni zioni gadi. Imede urisi kondredri. Opi midula mudide mu kainamvasa. Didiviga ba Yesu ba imbale de vaki joro idele pidikiko. Wo vulero Yesu la mu angale dizaruba odrapera reke de dengalsi. Tule bugale. Bo ijo na bia bakesele buko adonga dri aga Yesu dugare. Aga kido bane teri o bendra Yesu kro. Idendre pe Lazaro ngaga ediru idichere reki ijo davon jale ba bani ijo disi ba ijo talero Yesu ba idale reki adapera efuki mule Yesu ileni ba farisairu di jokijo kididinga azi Amakingale riki ugole achale rifikoro. indre de ba peri onokuga dideki udida Yesu vugasi udiba Yahudi rore bakiri trago Yerusalem ga awadifo fejo adongani umuvele umolijo badriga serisi ba Yahudi roko de muki Yerusalem gale adong injire indi Filipo ba Yesu ba embaleri ba aze angapi Betisaida ga de ango Galili gari dati ba Yahudi roko de muki idiru joki ba ambogo aleta amani Yesu ndele Filipo lo ijo ba Yahudi roko de bakir lejo Yesu ndejo de ba aze alo adere ani muki de rita ijo de lole Yesu ni Yesu vi Ijo ibani. Josa wa acha dobo. Ngoti badri ni. Dizai didiri edajore. Ma emini jongba jo. Ma kete uriani. Odri sala buga edeni sianga joko. Ede banga tse anai fero alo. Dedo anga kalebo. Ede fika ubero. Bai didi lepe ambambare la avilara. Wo bai didi ngulepi ama ijosi.
unoku didriga darila talamba idrokopi kore isujoa. Idrile azingale manira imiade ama vugasi ba lepi azingapi manirari idimu adrule angumanisi wajoriga ma tepila muba azingapi maniri bani njitanga mbogola fele. ama sigata chandisi ani do ma adijojo argaku wo ledazima tepi ama trojo chandide aga daralako ma mujo onoku didriga ba chandidi sujo rese. Ma tepi efede miruba kukudido muijo didele joga bo uduko angado bugale jo maji mani ruku ngabo mava modele la de bani idi. Ubiki muduko daralebo orake banga idavi azire orake malaika jojo Yesu nini. Yesu jo Bibani uduko iminarele de ujo idiangere imijo siadro ama ijo siko uduba unoku diga likijo lijori acha nirubo azila mbogo unoku didriga sitani ala idindera. Badiki doma ipa musalaba siga ingajo vuda urugale bo madoba pere bani gerinje mujo marudole. Yesu jo Ijo diovi idiba mujo dajori dajo obi ziki Yesu ijo sile bukodronga driaga rijo Kristo lowa idriro jada ijo mini jole ngoti badri ala de pa musalaba siga inga urugale rifela ingoni ngoti badri de ide ade. Yesu vi Bani jo madila anguji cheche dizani mamuale mididinga da uduere imechi angubada droga dizaro olero diga di angubanisi imidgako adosko anguinisi onre anguko ime ijo made anguje picheche dizani madra droga ime abeti iga emidosi adro anji dizani laro Yesu la muijo di delebo abe angude ziru ebanichi. Yesu batali leleru diki dega baki militiga da teba iki ijo ididri kiko. Ijo didake rodini la ijo nra nabi Isa bajoleri ba adrokesi andapi ade ijo amaululeri nia azila donga upo midri ambogori idaro adenia. ijo disi ba iki Yesu ba ijoko teche ijo nabi Isa bajoleri ani. Adonga zubad kimi fi tifeva sila make upomo todonga de ijo de eni la kimi fi bandreru se angoku joku bavakirusi ijo kiesi sikobo jakirusi ropi ru edene rusi kiadrijoko. Esa ijo di adosko nde ijo itele diza Yesu driga edenesi ijo la dojo didisi ida diro korodi. Ijo diega daba obe azila ba mbogo Yahudi ruri kitro. Iki ijo Yesu dila lekero edale tonuloko aduskun niki ijo ba farisai rori bakira joba Yesu yepirar ke adojo angodong injijori ke agare sera rira. Badi leki njitanga ba badi ndai bani njitanga sujo adronga dirira. Yesu jo Uduko rugasi bai jo madgare re pirare madu siko aiva ba amatia pepiri indi ba mandre piri ndreva ba amatia pepiri indi. Mamu unoku diga dole angujile cheche dizani ba amaye pirare ba waro sine ga ko. Badri kijo madiri arera azila iki di tambalera ma choki jo lileko ma mu baki jo lileko wara la baki pajo. Mai jo madriki ga tombe azila ma repi kore ba ijo le diki diga lachi ijo mani jo le diki duzi ijo li dilaga udu ijo piri baki asijo resi. Ajijo madrisi ko maijo ma tepi amate pepiri ba upofele mani rare kijo ani dosi che ijo di ba upofele azileri la idro kopi kore fe ijo mani joleri dos ijo ma tepi balule mani ajori.
sudu umoli joba drigasi achari koro Yesu ni doche sawa edisi mujo umokude bejo gojo tepe dronga rubuga leri achabo leba edi ba imbale di kembamba idave bani etange de bakile jada sina koro Yesu bake ina indosiri naga by di imbalere ebe digada sitani fi Yuda si Simon Iskarioti ngupi esiga Yesu ba melen bejo ediba meruga bani idirujo wo Yesu ni che iya mu angajo donga dri bugale azila eva mu gole idiru vule bugale nivete pe donga fe dini ukpo ijo perero idele pe diru dikinde jorarira saa bakina na jorsi Yesu anga uruga atru idiba bongo sule urubaga anve sirila aleta ulo upichiga da bongo kuga usuiba foga idodoba idiba imbale rikipa ujile azla Reki lile te uluta ediba lile upichiga dasi. O Yesu la mo atale Simone Petro rubo Petro zi edi. Opi ileva emirele vuru ama paki ujile india. Yesu mvidini eva ijo mani dele emini udida diba ifiko wo miamu valela vule rura Petro jo idini maicho alemina mapaki ujilemi ku Yesu mvi idini ide imo jimi pa maiko micho aduleba maimbale dikiba ziroko Simoni Petro jo edini opi jo disi mi ojidolo ama paki yuko le mi ojama driki ama drikatro indi Yesu mvi edini baro jepi alaro peribore leki ojinasi ru uruba ojijo piri diriko belarala kero pake ojeyu emi andala ke alapitiro elo balo emi dridinga dala baze Yesu ni dimu idi bamele mbeleri ariga che ijo di basi fepila idi basi jojola emi pirke alaro pelo balo emi dridinga dala bazidi Yesu la muba ideba imbale dikipa dele ujilebo azila idimu ideba bongo beli urubaga anver sirialile vulebo bodorile ango ididri iditasi rijo ina najo riga vulele idimu rilebo ziki evaki jomani dele emi urubaga deba efiraya emi amonve imbapi azila opidi ijo ngbala adoskude basi maadi yari Mai me opiro azila imba piru de me paki ojide banira lengava aziki mi alalo ni cheche mani mi pa ojijo de bani baba emini jo de chetangaro la dosi emi idejo kibaze bani cheche mani dele emini ni bani imere jo de muke ba ti borori ndeki ribambogo kialako azila ba ti pele tepere neki baki ti pepe kiko emini jo de ki ni jo cherisi adonga la emini susuira Edrijo diki ba idetanga gariga. ijo mani jole bi adru emi piri nilako ani ba mane opeleri kiche wo ijo sile buko gari ba ideroni badru sopi akona napi mabe aluri ojaru mani merubaruri niru idejo andaru Ma emini jo ba ziba mujo amamile mbejo di. Luide di rokuru inila rido muri dele bo. Emido semu alela ma kristore. mai mini jongbari jo baba mani ti peleri alepirari ai mai azila ba ama lepiri ai ba ama ti pelepiri
Yesu la mu ijo di jo lebo. Asila za te ijo. Ma emini jo ngba jo. Ba azi alu emi agada la mu ama mele mbeleni. Ba Yesu ba imbale di onda kero mifiga de la riza kero ijo ide ba jule di sira. Ba Yesu ba imbale la bazi ide ba lele ambambare reanero. Yesu rusi. Simoni Petro ida ba Yesu ba imbale ide ba lele ambambare ni drisi jo edini. Izi ide pirila ijo jo didriga ba Yesu ba imbale da se doru Yesu ru aningaga zide ope ba ambarga ade. Yesu mvi. Ma ina rati dule debiga ma fela edeni. Ba do ba sigapi di Yesu ati do ina idodo ide feda ide Judas Iskarioti Simoni ngupini. and gave it to Judas, the son of Simon Iscariot. Judas la mu ina na lebo. Bobo stani fidola gadla ujile ni Yesu jo Judas ni. Ijo tamini lele deleri. Midembai. Ba Yesu ba imbale relepi diktro ina tiga evaki ijo Yesu ba jule deni de ba ifiko. Judas ba sende kitamba jo nirse. Ba Yesu ba imbalere ba aziri oraki penotila mule ko mudiki gbale. Jokuba fesende azibale merir bani. Judas la do mwena ile telebo. Enga doru chuti fule anve anguni do di sira. It was night. Judas la mumulebo. Yesu jo. Udida ala do mu ngoti badini. Ukpa fele azila donga do mu rukume isule edese. Adonga de do rukume isu edese ba. Adonga do va ukpa fe edini. Adonga la do idela baro. And he will do so at once. Anji madridi. Mai chodo wale emi abe. Udu azoruko. Emi muamandulera. Wajo emine. Odida emi cho mule angumane mojo rigako. Jijo mani jole ba Yahudi ruri. Ba dule banere. Madomu imini azitangaru de la fele ile imi didringa lele mani imi lejo boriani ile imi lele. As I have loved you, so you must love one another. Idri mile emi didringa lele ba perkini la emi ba mani mbalerke. Simoni Petro zi. Opi mi mwingole ya Yesu mvi edini. Mi chomle udida mabe anguma mujori gako. Wovle vlero mi mura. Petro mvi. Opi maicho mule udida mi bekola dose. Ma baba daje mi jose. Yesu zi. Di mi iniga mudrale ama ijosi anda andaria. Ajo mini jongba augobe drichere kuru mi jola imitisi palena ini mako. Yesu jo. Ba ide ba embala de bani. Emi asi ba onfoko. Emi adonga ira. Emi ayi ijo madri kende. Icho ma tepi baswa jorga joki weweru. Dita droga eneko. Ma ichota jolela. Mamu emi nango dele ma tepi drikoga lela ko. Ale jongo ide gabo. Mamu emidule. Marule. Amakidosi mu ale emi abe. Angumani si wajo riga. Ini angumani mujo riba geriche. Oma si jo. Opi amaicho giri nile ingoniro. Adoskua ni mimu ingole ya rigako. Yesu mve dini. Ma diriru. Mai. Mari jongbareru. Mai. Ma va idrife. Mai ba zicho chale ma tepi adronga ruleko. Idi eli peremaru siraka. Idita amaniega. Ma di argara. Emita ma tepi niegache. Oi dojo udidamujo. Diga inido idebo. Azila indreva idebo. Filipo jo idini jo amane laleri. Opi mida amane metepi dala cha amanira.
Yesu mvi edini Filipu udu ozo mwaji miabe digada inima di arga koya ba mandrepi bor ndrema tepi bo ijo domini jojola meda imene ma tepiri ado me idriva mama tepi aga azila ma tepi va amaga amadosi ba loriga koya ijo mani joler ki ajo ki amadrisiko ma tepi va fi amagarla azipiki dani ime idosi ijo mani jole amama tepi beba lorikide e wojo eneko ime ido ma ijo mani deler kisi ajo mini jomba ba ama leperke ako mani deler kidera andandaro kiva ijo ambogosi iki nepirar kidera adosko madom ma tepi rule ma ko piri mi zile amaru sirike dera ijo disi ma tepi dosi arotangi sungo pirusi ako piri mini ile amaru siri ma idelara Yesu jo ba idi bembalere bani. ide amalera ime zitanga madriki vobira mamu ma tepi zile mini orindi ala mopi ime azakopi azila mopi wapi ime abe jagariti apele Orinde alari la mini jongare vo ndeba unoku didiga adonga yepeko de choke de ileko adusko ndeke ediko azila nikiva ediko ori nidira adusko ede bawaje me aberse azila edimu ale me aga janda ijo dise adimura macho mule me abele mvoroko ade dorinde alari ti ape imiru dolebo ede do cheche ma agojo imiru dole yani ate wereba unokuga e choki amandreleko wo ime amandrera mana dujo dirisi emi ba madule idri odu dasi adanga idri rubo iminila mama tepi ega ime amaga mava ime aga orindi sirgara ba zitanga madrike vu be perki ba ama le pirar ki ba ki ama le jorarsi ma tipila ki lera mava ki le indi azila mama mbari da banira yuda zedro piskaroti kurijo edini upijo mini jole mi muimi ambari dale amani adusi adrubo nokuga di bani pereko di bali fingwai Yesu mvi edini jo ba ma le pirar ki jo ma jole rarera ma tipila ki lera azila mama tepi be amu ibaru dole amadosi wa babe ba ma le pi kuri are ki jo ma jole banir ki ko ijo ma jole di anga ki ma tepi ama ki ape piridri ma emini jo dike olo dida ma dra droga emi abeti digadi worindi alama tepi bamuleti apele mopi imi azakopi ama kejigari idimu imini jopiri imbale azila idimu imi galeri jopiri andramani joler kisi afe mine sigbe madriba onoku driga ibake chole fele imini nikori imi esi bamvoko azila idi urisiko I do not give it as the world does. Do not be worried and upset. Do not be afraid. imere andre ijo mani jole mini mamudara wo mamu agole imiru dole idirira idra male andandarura imimu ale mane aikosi adusku mani mujo ma tepi mane andane rirulesi anja imini jori kivu didisi edeki deroko inela imidosi duzike itu ibakire dejorisi sawa azimani azoru ijo jojo ime abela dayu adusko stani opi unoku didigare ba mujo didijo ma berse ede ba upo ama diga dayu wo mamu ijo ma tepi balele anga kirkidele yu bo nokuga di baniki dosi cha ale ma tepira imi anga mamu ki mule amabe ki angudira yesu mu imatanga tutga joba idi bembaler bani ma cheche zabibu ife mariani ma tepi idi cheche bamfu sope yani imi ba ijo ma dele pira di imi cheche zabibu ife bakeni ki yani ma tepi adongala keni abepi ama urbaga kapi kurki agara wo idi keni abepi ama urbaga da kapi muke mukerki upi ba kakirusi donjo muke imi do alaro cheche keni ma tepi ba upilera yani adusko imini jo mani jole imini ri ajorarsi emita cheche ken ani ebe pe amurbaga de emiache amurbaga da gubo madosi ache miabe orindi sikeni azifi kapi idivunga si bombi korola dayu pello ide bache jo bombi ru gubarisi emiba ama yepidi emiva cheche de ani idreche amaga orindi siko emicho ijo muke idele adonga balele de ani ko ma cheche zabibu ife mariani emiba ijo madike yepira de emi cheche zabibu bakeni kiani idreche amurbaga adeche emiabe alo imijo ifitro ala donga balele ke dera imicho ijo muke donga balele la idele makorko iniba ijo madi yepira di idedro amaga orindi siko ala inibe asega inido adu chachekeni ile pirar kiani ala ini trangoloro azila ala ni achisu velera ajo imini idreche mabe imbatanga madriki tambajo muke akozi imini rile adonga dringo ya donga la imini felara gerimati piruni kujori
ede bazijo muke mini dele aiko fepi ediniri imini dajo mi ba amavu bepir kiri irisi letanga madri iminiri idima tepi ba malejo riani emi wa dosi gerimuke ba malelerari ba digarisi aztenga ma fele mini imbatanga ro diki idriki tambara emere matira emi wa letanga madri aga tete mojo letanga ma tepi dri aga ma iditi arejora risiriani asisi amani mini jo diki jojo pir inirari aiko madri ba durusi imega azila aiko imidri ba gadosi imega tre azitenga ma fele iminirdi ile jemi imidringa lele cheche ma mile jori bani mini le tanga chajo mi wori karani re ede mini jo drajo ki kejigara siki pajori idre zitanga madri ki tambara emi adruma wori kakero ijo emi arujoba ijo madri ki nepi cherkesi monvedo emi atiboruko adosko atibo niki ijo mbogo ibadri ba de tule daler kiko emi dosi ma wori kaki adosko ma ijo ma tepi ba jole manir ki vunjejo emi ni perarisi ideandra achajoba mane mbaler kiro emi lako ala apemi maye azila apemi timule efimba singa koror kale ma tepi dosimu emine ako piri emini izile iditiga amaru sirki felera azitenga mani fele iminirdi ile imi piri lele ba unoku didriga adonga niepi ko didriki imi ngunji le inira nguki andra madidi edita adruba unuku de anela kiba alaga adronga gapongba diki mi lera we mda adrujoba unuku de anela kursi mo pemi adrujo ndo ba unuku de anero dikebe ijo de bas fepe akimi ngujo njine imura dijo andra mani jole mini ba atibo rindaki iba mbogo ki alako ba adonga gapongbe didriki do manu uchoba fa kiva mu imi uchoba felera denda matiare gara kitava mu imiti arelera badiki mu ijo ki dele mi urbaga cheche ibaki anda dele amu bagari ani kimu ijo diki dele inirala adusku imi mani azila nikiba amati apepi niriko adreji amu ibani jo adonga dringba de loleko echokite ijo ndi amaleke sigako wo mani do mujo ibaru dole ijo adonga dringba de lojorarisi echoki doru tulalaga dako bapiri amango opionzi ringu kiva ma tepi adonga unzi indi adreje tali mani dele ki dringa ba azindola ba dele ko iki daga ko echokita nile kijo nje garga ko diki tane mandre tali dide garate wo nguki amama tepi be unzi ijo de dero teche jo adonga drisileri ba jolere ane ba nguki ma iji fikor mamu imini orinde baza ko pianga pi adonga dri ijongba adonga dri da pitondolo ritia pele orinde lamu imi aza kole azila idimu imini jojole amadiga wo imi ba mani mbalede le ludova ijo madigari babanira adusko iro wale matro mani jo banisi amati apejori doga aju imini jo dike enirala imi aberusi aitanga imidigari ko ala mu imi adrole angwadronga injijor ki aga sira azila udu azila amudilegale iba bania mujo imi udijo oratanga badi rega ki balaki azi adronga dinga ini badiki jo diki de miru inela ebane amanijo mateti be kursi alodo imini jo diki udi dabo ijo lidriki dosi druziri de imi urbaga ijo andrama jole imini dridira da kidosi aga ajo imini mada miru mugole mate piedronga mati ape pirirule wo bazi alo imi didrin gada asiepi amaziepi mamu ingole ya ladayu ijo mani jole imini dikesi andre nesi echanjiru azile mimeleti uchogoro ajo imini jongba idimo adrule mini muke adimu dararega adusku adimuku orinde ala imi azako peri echo mule imiru doleko wo adrimura mamu iditi apele imiru dolera dido duzi amura idemu ba piri unokuga dekijo nje dale azilava ijo ngba donga balele kiabe idido mu ijo donga ba mujo ijo lijo ba ki diga ijo nje badiki siri dale ene orinde ala rirla ibani zatanga ibadi unji kanari kida enela adusku ribani ama ijo kursi orinde ala rirla ibani jongba adonga balele kidani adusku adugoma tete donga rule bo imi cho mandele diko imu idale la ibani jo lijo ba digare deti adusku ulistane ambogo unoku didigare diga ijo bo edida ede bapanga te ijo maga do malele jole minir kidri wawero wokimu adule minambamba kitambajo unide orinde alare damu bo idimu imiditele ijo ngbare adani echo ijo jole uko ididisiko idijo nga pimadir ki joyu
azila diva mu ijo duzuru depi ndo kirule emini imani rukumaji dini imini jo amatiga ma jole idini riki ajijo urojo imini risi akopiri madi pi batwari jo riki ki mani ijo di basima jojola imini orinde alarila ijo ma jole riki ajo role imini yudi Yesu jo. ba edi baimbale ribani udu werega emi cho mandrele ku udu were vlega emi amandrera ba Yesu ba embaleri ba aziri uzikiru kidinga aya ijo di bajoli udu werega emi cho mandrele ku udu were vlega emi amandrera azila edi bajole radosko ma mumate tirudi ba ifingoni Ekijo di uzile ijo ide bajole. Udu were di ba di fingoni. Ani di jojo adudiga yarga ko. Yesu ni ba de bekete edi uzile gara jodo bani jo emine emi uzijo emi didingare ma jojola udu were emi cho mandrele ku udu were vlega emi amandrerare ajo emi ni jongba emi mu awale azila emi mu uluru bele woba unokuga ikiwa aikosi emi wa chandisi wo chandi emi dirila duziro ja aikorora ngoti ezadi do okoni do lejoti jobo edi aza ambogo lata edi wa chandisi wo de dongo tingati bo ijota ediba azata jori do edini avira adosko aikola do edifu ediba ngoti agobiti jo unoku diga borisi ijori basi bodi ndari depi emi ambe emi siwojo chandisi di wo madruzi emi ndrera emi esila gatre aikosi aikoba aziba mule pale imitriga kola mai mi jo ngbajo mate pila ako mina ile marusi kerfe pirira udu da do druzi achara ako zi minisi nejoro mazijo la drudayu achajo kwere udida ime idre marusi ako aziko ime idre mido mu isule lara aikodose imi fucha pirisi are mini jo mani joleri ko belo be wodu azila mule de mani emini jo ko bejo ku mani emini jo ma tepi drigar ki jojo emini tondolo udu da do achara emi do ma tepi zia marusi emi ezido idijo imidrisi maiko auskuma tepi le emira emni amale jorsi azila emi ivara manga idirule manga ma tepi rule amule onokuga dole manoku de abe gojo vole mate pirule ba Yesu ba embaleri joki idini mi do udi de joki jo tondolo ke obenga koro ani doru di larga che imi jo pirikira ileba azi baziki domi jo aziki siko ama ido udidara andandaro mi angado donga rule rigara Yesu mvi bani imi ido dida maraya udu azila mule di acha dobo alamu emirele emi alorula mu apale imidrikoga emi amabe adusi wo ma drungbarga adusiko adosko mate pla dromabe aje minijo dike enila midosi asi gbe isu maga unokula mini utogofera wole miesi badro okporo ande unoku gbo Yesu lamu ijo dike dele joga bar de bambaler bani bo ingati ugalero adronga jojo mate pisa wa madrigar chadora mani drichijo azila dajo ivedo marubaku ijo mamule dele dese madova sife imiruni kujo mine ukoba piri ime yepi mabera ibadriki fejo madirisi madosi mu idi ukopiku mi fele madiri fele ebani Ido kolepi kore idijo ba baki minijo mi adonga ngare idiri e azila mi ape mani ngopi Yesu Kristo ti mire maji do mini rukumo noku drigaga bo ijo mi fele madri mai dekir kisi matipi udida mi ujado ma ambogo andraro do amaru basikujo mibe yesi ibadu noku kore ba mini fele madri angajo noku driga da mani bale diki diki do me ade argara ibaki andraro jo do minerisi mi doki fejo madrisi ngakido ijo minezile bani alatiga sikira orida ijo mani edele azila embale dikin nikidokira anga ke adonga midri mai mbaki ijo mini jole manir kisi aiki kira niki tondolo che manga miru aiki dosira mi yape amati mi matepi mai me ba mini fele madri diki jo sike aza kojo kimiane mai me ba imele piko unokuga ibani ko ba piri ama vu bilepi ama lepira ikit miane azila ba piri miane ro rekiva mani jodi idekiro inelasi ambogo madri ingo piari nijo
maicho mule wale unoku drigada idiko mamugole vule mirule woba pirira mavu bepi va ma yepira dikimo atele wale ba ijo midri ayepiko iki abe unoku gada matepi alari imbaba madri dikita okoru midri andamini fele mani baitikiru siro alo amadu jo alo resi mani dadu jo ibabe resi ambaki ta muke o rumi dandamini fele mani resi ibaze alo alebi madrila la yu pelu mulebi filebi atigari ijo dideru tete di banila ijo silebu ko dongadri agari ba charu dosi ijo andala uri dakodo atimadri mase mujo mirule ribo wajijo dikisu madu noku drigada enira labari jo madri ke yepira azela kivo biepiri bagakirusi aiko madri sitre ano ibani jo midrigarira woba unoku diga di ngukiki onjira dosko ibakiro ichijo unoku truko cheche mama ichijo unoku truko riani resi mate piezimi bama yepira dikidujo unoku drigara enelako worala imba kita moke meroba unokuga disi esikiru unoku baba unji diki abeko cheche mani vama ichijoba emi gapi ombe unokuga diki abeko yani ijo midrigari dijo ngari ijo disi ife bacha kiba mini laro alaro ijo ngasi cheche anda mini matie pejo unoku didrigari yani madova mukiti pele unoku retile pere afe ama idri piriki jose badu kiro ijo ngbasi ba mi anelaro pere adonga zilu meba ama yepira va ama vo bepi dikesi dadu siko mava imiziba mopi ijo madri epi ebaki mujo ijo arejoba ama lepibo dikitgar kisi ma tepi ale bari bai chikiru tijo kega alo cheche mane ama chijo mi be alo reani ale va bai chikiru ama be alo ba onoku didgar ki dose yanda ndaro mi ape matimi afe ba mavu biepigi bani uko cheche mini mani uko fejo reani bani siru ichijo pie alo cheche mane ama ichijo mi be alo reani ma babe alo azela mava mire alo ki dosiro ichiba alo ruba unoku didriki dosinila mi adamati mi ki dova sinila eba amale pira iki ambamba cheche mina male jore yani matepi ale ba piri mini fele madri dike ba muki wale matro angumani simujo wajorga ki dosimu mule ambogo madri andra mini fele mani rindrele adusko ile andra maido disi obadu unoku diko matepi ngba piriri ba unoku didri nikimiko wani mira azila ba ama yepira di nikiva mi ape ama ti mirgara ale bani me adi are madiva mo bani rele di jodisi le tanga mina ma lejo ambamba di dova sedu kesiga azila mangbari dova si mo adule babe Yesu la mu adonga zinga delebo ede ba embaler ki abe aliki abu kidron dri agasi mule anfure ife mizi tudri bazo adorga Yudas ini ambudara adusko pale weweru Yesu la jawaba de baimbale rebe da Yudas duba atala ambogo azila ba farisairu de bakiti apele askari ba rumiru ribaduga rike askari jo dongadri andre tepe rikebe ba diduki akwa diduga rike atia dalaka diga beki beberitu tarabe mukito ambu Yesuba adujor gale Yesuba nijola adola muridele idurubaga ni cheresi mwe barule ziki emi adindulia unzeke edene Yesuba Nazareti gare Yesu mwe bani magapi da Yesuba re dada kidelega Yudas etopa eba be da inde Yesu la mujole la bani magapido gokindi nduru vulale azulao deki peri vuru Yesu ziki di ba emini ndulere de ya mveke dene Yesu ba Nazareti gare Yesu mvi bani ajota emini magapido idama ndriani emi abeba zidiba muki Yesu jo ijo di enela ijo ndra diba joleri ba le de dosiro ngbangbaru ba mini fele madir ki aga ba ze alula avekuri ba ijo si Juti Simoni Petro meni haturi anje idira oga tibo atalon bago ndaniri driba
diledri andagari uwevu atiboru maiko. O Yesu jo Simoni Petro ni. Yesu mi meninga diangu minita si anjejo larga vule ile hata uchogo mate pi balele maner kuya. Ambogo askari badri askari ba Yahudi ruri badri jo adrongedri ga tepere eberi urukido Yesu umbekido idechi Didrisi aguki dana sanda talo mbogo ndane bele pira. Ikaifa talo mbogo ndane ili dasiri ba andripi ruri ba dilega. Kaifa ganda jopila ba Yahudi ruri ba dile ruri bani idemoke ba alo ba draba piriki kejigari. Simoni Petro kiba Yesu ba imbaleri ba ze alola bedeki Yesu fugasi ba Yesu ba imbale daya talo ambogo ndaneri ni deche aido ideni fele Yesu ru ango ididri idisi ijoli jori gale. O Petro tuba kijitiga anvelero ba Yesu ba imbale talo ambogo ndaneri ba nilera tale fele galeri jo ijori zonga kijiti telepirini azila fedosi Petro fegale. Izonga kejite da trepiri zi Petro. Mi adroba Yesu ba imbaleri ba Aziku ya Petro onvi. ediniyu. Ma adroba ede ba imbaleri ko. Angu baradujo igbero risi. Ba atibaru azila asikari jo adonga duega trepiri kebe. Oduke achi iyole Petro tova pa achi yole ba beindi. Atalo mbogo ndani rizi Yesu iba edi ba imbaleri ke ijosi azila idi di ba imbaleri abe. Yesu onvi. Idini Udu perisi maido kijo tonulo ubiki aga maima tanga kefe angwa drongi njor ki agasi azila richo dronga driaga ba Yahudi ru wewero ara kijo mani joler keche angu pere aga azila ijo zimana abole aboba ube baki nile kula dayu. Memo zistanga de kisi. Adijose. Mi uziba ijomani joler ke arepirare kitigani ki ijomani joler kira. Yesu lamu ijo deonvele di Bani askare yaze alo angwaga tepiri sa Yesu ijo edrini ala talo mbogo ndani tiga ijo venia Yesu onvi. edeni adeta ijo azi onjila Jo ilo ba priba ni jo lonjiri adoyari wo ijo mani joleri de adro piri esama adijosi. Kana se fe Yesu gule kaifa talo mbogo ndani dile isu disi umbe de dula kichi. Simoni Petro ba de pato aga si royo jo achitiga da ba achitiga daare ba azi izi ede. Mi adro nini riga. Ba Yesu ba imbaleri ba ziku ya o Petro tora jo yu Maideko. atiba talo ambogo ndani dri ba zi alola da chi edi kaka atibota Petro ba bili galeriani ziende tami edi be amvumizi ituga da indeko ya. Petro tove idi jo Ani deko. bobo rugo be cherera. Ubutinini anggota siba Yahudi rore aguki Yesu licho gavana baru miru basi wajorga ba Yahudi ba dileru di fiki gavana licho galeko e baki lejaru tambajo alaru andikoro la de ba duga resirsi si umualijo ba duga siri najo Ijo disi beato fundosi mule baru anvele ziki Imiaji rago biditale amadlega adijosi. umviki Edeni rago biditri tai junji dangako. Ama chota ide ajile midlega ko. plato jebani Idu idi mule ijo amale azitanga imiduki vose ube umviki. Edeni azitanga amadriba Yahudi ruri badu yamani ijo lijo bla dijoko. ijo di dakero enela ijo anda Yesu ba jole da di digare sire ba dakero andandaro. Pilate went back into the palace and called Jesus. plato godovule Ididri jo agale. onve do Yesu zile jo Mi opi ba Yahudi ruri badrigari iya. Yesu onvi. Idini Zitanga minisi amuzi jo de anga ke emiaga jokuba azilo mini jo madrigani. Pilato onve dingi. Mi ora. Ma ba Yahudi rula ya. Ba
midriki atalo mbogoro rebe jiki mimaru doleni. Ijo mini deleri ide ado. Yesu onve. Idini surmadiri adro unokudo driko. Opi nangamadgari dritadro unokudo anila ba amavu be pirkitana adi diaga si amautijo fe joba Yahudi rore badile opi nangamadgari idiangwaziga. Pilato zi deme opi Yesu onve. Idini jo mini jole ma opi die. Idijo andala uti basi ma unokudriga da. Ijo alo disi. Si ijo ngbare vu njejoba ijo ngbare lepiri la ijo madirera. Pilato zi Yesu Ijo ngbare adu ijo di ba vulega. afu anve ba Yahudi ru di ba ru dole jo. Ibani ma isu ijo zisi ididi jora lako. Then Pilate went back outside to the people and said to them, I cannot find any reason to condemn him, but Wala bi midrisi maje mine batro alo udu umolijo badgasiriga eletro emine bo pi midriba Yahudi rore badiriya. Onveke idini jo zanga si jokiliu idiko ala etro amani bara bandra baba dieti ba rumi gare abela. was abandoned. Ijo Pilato bajole ba Yahudi ru debe bangokuga. Took Jesus Te askari bani and had him azitanga si Yesu chojo kurubaisi. Askari choki ife uchiki tularo sole ididrikaga kofia opidri ro daba ongokuga suki idini bongo koni opidriga. Ekiro mule ididi avule ididlega idemararu jojola idini ambogo okiba Yahudi rore badiri imiru bakujada rekiba idasale. Lato formule ba Yahudi roro trapia amveda baru dole idi jo ebani. Ala mu Yesu jila imiru amvet dole emidosi amundrele la iminifisi maisu idirubaga ijo zionji ediba edele lako. Yesu afuamule amvet dole kofi atedele uchikisi datu drikaga azila bongota koni upidri datu urubaga. Pilato jodo obi bani. Emi ambogo dodi. Atala mbogo de tangede kirki askari jo adronga drianda te pireabe. Kimu Yesu ndalebo idoko zale duko urugasi. Mi paide musalaba siga. Mi paide musalaba siga Pilato jo. Ebani idu ide imu ide pale musalaba siga le. Emi maisu mangai jonji Idurubagasi. idi dijora lako. Ba Yahudi ru obidi onviki lero ba le adronga piru azitanga madu Yahudi drise. Le badi baniri udi dira. Pilato la mu ijo de arlebo. Uri ambogo la fi ide siga chi. Bovule ididujo agale. Azila zi Yesu. Mianga ngole. Wo Yesu yanga toto. but Jesus did not answer. Pilato ziva idi. Ele zitanga hamane mizijore onveleko adu ijosi. Ini ukpo emi trojo ijo de agare ke ukpo emi pajo musalaba sigare abeke pere ramadri alegare koya. Yesu onve Edini adronga dejemi no kodife angajo bugale Nikola mechota kozi dele amubaga alunga lako. Woba amaje pi fe pimidiri ide kijo njikana sinde dodira. ijo disi Pilato leti keji ndrule esi pirisi Yesu bejora woba Yahudi ru dirike uzale uduko uruga si joke de yagobi de bera yani
miado upe ambogo ba uriko baro balapi e opere e de meluba upe ambogo kaisarianela. Plato la mujo de arelebo adi Yesu amve dole re unvuke didu e de base baki joli jori driga angon vele ra utile ututiri driga diti yahudi drisi onvele kabata. Itu chado anero sawazia di piachi udu alo umuali joba driga sirene achajo di udu balya hudirore bakire tujo umu danere e Plato jo baya hudiro dabane endre opi midgare di baya hudiru di ozaki uduko ruba si idi edera mi pa ede musalaba siga Plato ziki ele mai pa opi imidri musalaba siga ya atala mbogo ede tangi dele piri joki opi amadri bangalo opi ambogo kaisari Tabangokuga Plato fedo Yesu mule pale musalaba siga ijo desi. Askari doki Yesu agule anvele. Yesu re musalaba si mujo ide pajari duleni mutro ango onvele dri uruku onvele ti Yahudi dri si balobata irigale. Etakiga Yesu musalaba siga da azela ipakeva gobi ezekiri musalaba siga ede bende ipa lo okola aziriga azela lo aziriga we Yesu gaga Plato fez danga skal bani joki Yesu pajo musalaba sigare ado ya arsijo akozi driga e pale di dlega uruga musalaba driga da ijo silere e dene. Ba Yahudi ru obe la kirijo siledira adusko ango Yesu ipajo musalaba siga da ide aneru tauni Yerusalem mudri Yahudi bakisiru atrajo umolijo badiga sire najari andrega la keva ijo siledi inerala adusko siditi Yahudi drisi latini tisi azlava giriki tisi ijo bisi atala mbogo ede tani dele piri muki Plato rule umomongari tujoki edeni edita adrumukela edite ijo disi yaga opi ba Yahudi ruri badiri ekubela rala mikasila agobi di baro opi ba Yahudi ruri badiri Plato jo bani ijo maselebore asideba askari kimu Yesu ipale musalaba siga bo duki ide babongo ke awale isele su siba lolu si alolo wo ide babongo bele beberi o chalo ide aloke ba pamvo alaga alunga la yu asa ejoki joki dede nga joki le amasiki bongo deko
lerala abe ke adila dula ni Ãriṇ ijo deri dai kero enela ijo ndra na bia baki sileri ba ide siru cheche sile di ba nya waki ma bongo ki didring ga zila beki ma bongo anve siri jari sidi dojo skari baki idaleri Yesu ba ande toke pande pire ye Mariamu kilio ba bauko ye azila Mariamu Magdalena tro musala ba didri andega da bogogo Yesu la mu ande kindrala ba idi ba imbaleri ba azialo idi balele ambambari be bo jo andremi ma andremi ngo pido basiga pidi la bongo koga ujati ba idi ba imbale idi lele ambambari rule jo idini mi ande do di dojo sawa dasi ba Yesu ba imbale idi balele ambamba da dudo Yesu ba andre mule tambale idi drikoga ijo dike ongo koga Yesu nido ziandra tepi adronga basi idi ti abejori okoki dara ijo disi ijo sile buku adronga driaga di bade daro andandaro Yesu jo yivi ndemara I am thirsty. Waini azi okala iriche aga aneru dachi ba azi alula suwa kwa azi cheche vono ani lalaga ombe di ifesiga sule Yesu tiga musalaba sigale Yesu la mu waini ta okada bilebo jo ijo kodora chuti ilo doru divru dada udu Yesu ipajo musalaba siga dabadlegari idi udu ba Yahudi rude bakisi ya dongin jijori azile deva rudu mwali joba driga siri njijori udu daba Yahudi ruri baki ndo ijo disi badi ya iki Yesu kiba tai pale idi tudebe leba koki ni ra musalaba daki siga dako muki plato rule ziki idi leba fe zitanga sibai pale musalaba siga diki paki anudora badraki si boro beni azla leba feva zitanga sikira vuisijo musalaba siga resi vuru diki do draba iga Pilato la mu ijo baki jole diele bo askari doki ba dikipa anule didiriga anuki agubite iri ipale Yesu be dikipa oki mo chale Yesu ru bo isukiga drabo anuki dosi palaki girisiko belarala askari azi alori so Yesu ba lo marjusi ajuba blemigase are diki ibeni And at once, blood and water poured out. Ba ijo di sepiri ni ijo di The one who idijo ngba pirilarga che adusko idiba andra ijo di kindepi bakire dega cheri ijo di se leime dovasi Yesu ijo dikipiri idekero inela ijonda selebu kwa donga diri agari ba ideki siru chechanda silerane jolepila eche diba efaka azi alula anuleko ijo sile buku adronga dri da agare ba azi jova ba kimuba ba kiru masole aju siri ndrele ijo ruidele pe diki ongukuga Yusufu angale pe Arimatea gaga Yesu ba imbaleri ba aziro oneonerori idele ba Yahudiru di badleki si urisi zi Pilato Yesu avu fejo ididi Pilato idini Yesu ba gavu dujora ijo disi muki doba aziki abe atro ki Yesu ba avu musalaba siga leri sira iko de mandraro njelepi Yesu ru ini siri mu Yusufu beindi igba ado jingulepi dviri aje na pe ambogola azila kilola anero kalina dri tauri pe amule osole Yesu ba vudiga agobiri de fiki Yesu ba vo ado tangulepi lere dasi ombeki avola bongo avu ombejorsi digiri ba Yahudi rore ba ke ba dra pe bori ombejo isijori angosi Yesu ipajo musalaba siga daga da anvu azikichi bo azigale raga odi desi ba azi ba avu isijo kolachi udu ba Yahudi rore ba dri sere tojo sabato dri chara mukido Yesu ba avu isilebu daga da aduskugu da ba dojo anerorisi udu didi sabato drisi ubitinini Mariamu Magdalena fomule inadi Yesu isijori ndele ndeo golera buti upijorira ijo disi ojaru chele vulale ungulesi
Simoni Petro ru ba Yesu ba imbale edi balele ambambari be jo ibani ba azi njeki amani opi ba avine driga dara ani doduki edi ngole ya rigaku. Petro ceki ba Yesu ba imbale edi bandra lele ambambari be ungule si nedgale ba Yesu ba imbale aziri nde Petro ungule sira chai nedgale dridri. Avuvuru ndre bongo invesi avombejo riboga da adrusi ogirisi figboga leko. Simoni Petro do mochale bo elichoti fe boga le isu bongo invesi Yesu umbejo ki da dusi. Azila bongo si Yesu ba drika ombejore otai dingolo rubuluga adusi. Ba Yesu ba imbale ta chapi dudiri fi dova Petro ru bogale ndre do bongo dake idola. Wo ijo sile Yesu la ange dridra agara re agaba dibaneko. Ba Yesu ba imbale iridi inga kidoru golevule lichuga Maria muru ojapi vule butiga leri. Tupa wale anveda idi ba waga uchogosi avu angolule bogale. Nde malaika ru suepi bongo invega la kiri rike angusi Yesu ba avu ba joriga alori diga lero aziri andra paga lero. Malaika ziki ide okode mewa adruse unve ebani jo ba ziduki mane ope madriba avora wo oni domki balela ingole argako. Mariamu lamu ijo diki dale joga bo ojaro angondale ide bongo kugale ndre Yesu topa ide bongo kugada oni di Yesu yarigako Yesu zi ide okode mewa adose me adin rura Yesu bamvu so apela unve idini ope idridula miya ani ilo mane angola masi mwadule la beni. Yesu mve di Maria mujaro angundale Yesu rule jo idiniri Yahudi tisi raboni ifila imbapi Yesu jo idini me alo maurba ko adoskwe pudima te piru bugale ko wo imu madrit kabarule ilo bani ijodi mamutule ma te piru va te pi imidri adonga mare azila donga imidri. Mariamu Magdalena mudoba Yesu ba imbaleri barule ijudi tru jo bani ande opi ama mifisira azila njedo ijo pi bajole ideniri kivu bani. Sabato ba indrosi ba Yesu ba imbaleri trakiro joaga echiki kejitichi uriba ambogo ba Yahudi uriba drisi Yesu afe joaga dole topa ki didinga joy bani ga sigbe ba dremi idimu ijo dike dele jule bo edaru dikilo mabe ay ko fudoba ideba imbalerki ebaki opin rejorisi. Yesu jove bani idia sigbe badro imini mate pi ba mati apejore ani apeva imiti. vo aveviki driga joy bani Ime iwende alade ba emi jo nje la trojo unukuga darare ale detro buga lera wo ba emi jo nje la trojo unukuga dakore otro idi buga leko. Bama si didi maere anda ba Yesu ba imbale mudridri rida ba azi udu Yesu baro ida jo ba ede ba imbale azi ribanirisi ide dayo. Ijo disi ba Yesu ba imbale aziri joki edini andre opi ratoma sumvi
e bani andra jode lo sumari ba pamvu kiko. Azila su jodra matindrivanga lo sumari ba pamvu daga ko. Azila madilu mala sole ajusi rigako. Mai chojo mi jole diki eleko. Sabiti alo ba vlega ba Yesu ba imbalere trakivaro angwalo daga tomasido kidinga dachi echikiva disi kejitichi chechendra didiriani. Yesu topaki didinga jo bane sigbe badrimi. Jo do Thomas ni. In rerma driki. Yesu emi dindivanga kiagala. Azila. Mi ju imi drisula malo masole da ju siriga. Mi ado tanga koroko. Mi a ijo madri. Thomas Sonvi. Yesu ni. Jo. Mi opi madri li azila dronga madri. Yesu mvi. Idini. Mi mi amandre jo mi fisirarisi. Dleba ba mandre piko. Wo ijo madri a epirar bani. Yesu ide taliki ubero ba ede ba imbalere. Baki ndale chere ki aziri ki va ubero. Wasile vuru buku diaga koreke. Wo si jodi ke minise jola Yesu ede Kristo. Adronga ngupi azila mini ede jorse. Midos adri dringbar tro. Idiru se. Udo azisi. Yesu idavaro ba ede ba imbalere bani. Miri tiberia tiga. Ijo de dekero de bani. Yesu Simoni Petero. Tomasi Didimae. Nataneli angalape kana gari gari. Anji Zibedayo deke azila ba Yesu ba imbale iri. Deke abe angwaloga. Simoni Petero jo ba Yesu ba imbale iri. Ba aziri bani. Mamu ibibe ba Yesu ba imbale aziri joki. Amamu mipu. Tuki dopere fele bagale si bibejo iniera. Wabeki bi a longa lako. Amgo ba wiyega ubutisi Yesu topa topuga yitiga da woba ede ba imbaleri nigiba da ede riga ko. Yesu mveki ziki. Ma worika edi miru datia. Onveki. Edini dayu. Yesu je bani. Ebe boy imidu diki bo ba woko andagari. Galero ime hudi da ibiabera. Beki boy ki ya gale. Ubiki boy asele ti ibi. Badejo boy aga warurisi. And could not pull it back in. Because they had caught so many fish. Ba Yesu ba imbale ede balele rijo. Petro ni ba ede. Opi Simoni Petro la marile la ba ede. Opi ombe ruruba bongosi. Ede bata wajo pelele rorisi. Mvudo iye gale. Iyi wele. Iyi bagoroti o gale. Ba Yesu ba imbaleri ba azia chelepi bo agadi kia sekido ibi anjidiki bo itu. Yitiga dole. Adu squache chajo yitigale mita toro alo pipi. Pa Yesu ba imbalere ki mu afulei bo agale. Yitiga dolebo. Ndraki achi udule vele pi boridiga. Ibiki ubeega ni. Azila mukati tu. Yesu je bani. Imeji bi mina belere ki ba aziki. Simoni Petro tufile bo gale. Mule babe boy. Asele china kiduga dole. Alaga. Ibi ambogo so serki toro alo kalita udinari. Bibanita na doga weweruti boy chako. Yesu mvegaki. Jo bani. Emiamu amamu ki akona ubuti Tidrinale. Woba aziba Yesu ba imbalere ki agada. idizile pimi ade la yu. Adosku niki iditse. Yesu adu mukati ede ba driga fe azire ki ba ede ba imbalere bani nale. Edeva ibikisi. Cheche di bani. Ipale na Yesu baru dajo ba ede ba imbaleri. Bani ede bangajo idri draga borsiri. Badiki mo kona dele na agabo. Yesu zi Petro Simoni Yõhánã Ngopi. Ele manda ni deda azidiki aya Petro onvi edeni anda opi. Iniche ale mire Yesu jo edeni. efe makabe mvaka bana kona.
Yesu zi Petro pale iririsi Simoni Yõhánã ngopi eya andandaro mara ya Petro mvi woi opi inita ale mira Yesu jo ideni imba makadlo kicha Yesu zi Petro pale narisi Simoni Yõhánã ngopi ile mara ya Petro ado chandisi Yesu bai dizijo pale na ile mara ya risi mvi do Yesu ni opi ini ijo pere ini ale mira ya Aringa che Yesu mvi ideni ife kona maka bilobani Take care of my sheep. ajo mini jongba I am telling you the miandra dadrujo arile rurisi mi nusu midriko mule angoine si balelerga wo edri doduzi debo mi doi midriki ijuba azike doi miumbeni azila ke doi midritia gule angoine si balele kuriga and someone else will tie you up and take you where you don't want to go. Yesu jo ijo di ini lalu jola Petro ni dranga duzi ediba drajor leru kumaje drongani ingoni yari driga Yesu jo do Petro ni ibi amavo Petro wajati idi bongo ko gale ndaba Yesu mbale idi balele ambambari idi bakivo abiega ba Yesu ba mbale di andraro ati bi Yesu rubaga ibani ina si jori na jorisi zipla atila mini mele mbele ni yari Petro la mu ba Yesu ba mbale idi balele mamba dandele bo zi Yesu adola muri dele diri ni Yesu onvi ideni adele badu idri pere ma goga imijo laga tia mi abiama voyu ijo di ire doba Yesu lepirare ba aziki biliga ba idiba embale di chodo daleko wo ijo Yesu bajulere adruba idiba embale di mu daleko eniku jo banga adele boba idri badrako kere ma goga imijo laga tia ba Yesu ba mbale de basi ba ijo de kevo njepe azila kisepi nere aniche ijo de basilere ki jongbala ijo zi Yesu ba idele weweru la kichi ijo idiba idele weweru diki uditakisi piri buku ki egala mani nrejola risi unuku icho ta chale si ki tambajo piriko Inva